Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan May thla ni 12 kum thong hnih le kum 24 zan zongah hi bantukin Rungtlang au thawng in biaruahnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian a min kan thangṭhat. Hi tuzan cu kan hnulei zarh zong kan rak thanh cang i poster zongah kan rak ṭial lengmang cang bantukin khan ka hin tuzan cu special guest speaker ah ka hin Pu Mon Solomon Thang Ding i vei kha kei he a rank pawl kha ka vun chim thiam deuh lo caah nangmah tu ni Pu Mon na vun bia na vun chim tikah khan nangmah zong nih khan na rank le tu lio na dirhmun tete zong kha na vun i tel chih te lai. Theihternak kha kanmah kan mipi caah mipi nih cun in theih ko na ti khan nangmah nih theihternak chung zong khan na vun tel chih te lai timi te zong kha vun nawl kan duh i cun ka hin Pu Mon na caan ngeih lo karlak ah atu lio cu ral tuk cuahmah lio le khat lei khat lei ah management a phunphun in chuk le cho in ca le cun reply ding tampi ummi karlak ah ka hin Rungtlang au thawng zongah caan na vun kan pek caah na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha Rungtlang au thawng aiawh in vun chim ta duak ka duh. Cun kan hnulei zarh kha ṭhu ding na si ko nain ka hin ṭotho nih an ti ma ṭotho ti ma si thlichia ti ko sih, thlichia nih an in hrenh hna i inn le lo zong rawkmi tete le thingkung le ti bantuk connection vialte hna zong kha a rawh ca khan na vun ṭhut khawh lomi tete zong kha mipi zong nih zeimawzat tete zong kha vun theih nak tete zong na vun kan tuah piak chih te lai i tuzan ah Pathian nih damnak an pek caan nangmah nih na ngeih lo chunh kha na vun kan cheuh ve caah Rungtlang Au Thawng nih kan i lawm tuk timi te kha biahmaiṭhi in vun tanh ta duak ka duh. Cun Rungtlang Au Thawng hi chim lengmang ah ṭha ti kan ruahnak a ruang cu Rungtlang Au Thawng hi CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi Au Thawng a si. Cucaah cun kannih Hakha cu tiah kan chim tiah khan Hakha kha biapi hlapa bik ah kan i ruat i midang CDF vialte le tahchunhnak ah hin Pu Mon zong a ṭhut ko ca CNA kha zeihmanh kan rel lo i zeihmanh san an tlai lo tinak kha pakhat hmanh um lo i kan chim duhmi tu kha cu kannih Hakha CDF Support Team Committee kan si caah khan CDF Hakha kong tu kan chim tawn caah khan mipi nih khan a ngaih zia tu kha nan kan thiam lai i Hakha timi nan thlongh paoh ah khan cun a tangmi kha aa khat dihmi a si ko timi te tu kha mipi nih a ruah zia nan kan thiam ding kha biahmaiṭhi ah kan rak tanh lengmang bantukin tuzan zongah biahmaiṭhi ah vun tanh ṭhan kan duh. Cun tuzan zongah mipi a kan zohmi si hna seh, cun hika a ṭhumi Rungtlang Au Thawng i kan co-host pawl le kan host le cun kan kan OB le kan EC pawl zong nih a karlak ah bia halnak tete zong an nei te lai. Khakha zong kha Rungtlang Au Thawng asilo sia NA Hakha CDF Sport Team nih kan voice theng si loin kanmah nih kan ruahmi kan hmuhmi le kan ngeihmi tadin kan ti le cu news thawngpang kan theihmi karlak tete biahalnak tete hna kha sensitive mi tete hna um zong ah khan kanmah pumpak tu nih ṭuanvo kan nei timi tu kha vun theihthiam in le Hakha CDF nih hi bantuk tahchun ah bia kan hal sualmi zongah aa laklawh deuhmi um sual zongah khan Hakha CDF supporter nih kan i dirpimi theng a si tinak si loin pumpak nih kan ruahnak tete le kan hmuhmi kan theihmi tete tu kha vun i halnak tete zong kha a um zong khan mipi zong siseh, cun Pu Mon zong siseh, nangmah nih na kan theihthiam piak i theihthiam khawhnak le vun ruah thiamnak zong kha nan vun ngeih ding kha vun chim ta duak kan vun duh fawn. Cun atu ah tlangpi in tu thla chung May thla chung hi thlathok ah kan rak au bantuk kan rak chim bantuk khan kan ralkap hna CDF Hakha atu hi training a la cuahmah mi an tam ngaingai, an tam taktak khi si i atu hi lak cuahmah si. Cucaah cun training kai lio kong, training kai a har ning le zeitluk dah an temh ti zong kha Pu Mon zong nih a vun chim chih te lai i training kai lio ahcun thazaang um lo le zeintila eidin aa chih khah lo hin cun atu zong kha a tlumi khan um len. Chim duhmi cu ngapih rumro le zeintila buh fang rumro vun ei ah khan zeintila ka zong a thaw kho lo pinah khimkhat zong khin ei awk zong khi um lo sual khawh zong a si tikah khan a tlu rilmi zong kha um pah len kha si. Cucaah cun training a kai liomi kan fanau le hna caah, kan paralṭha hna caah ngaihchiah chawva tahchunhnak ah cawtum no kan ti lai cu cawtum pakhat ah dollar 500, cun vok pakhat ah. dollar 300 cun facang tun khat ah dollar 50 ti bantuk te khan kanmah le kan ti khawh tawk cio tein khan thazaang rak chuah cio hna sih timi te kha biahram thoknak khan vun vun tanh chih fawn zong kha kan vun duh fawn. I atu kan chim theo lengmang bantukin khan a karlak zongah atu Hakha CDF hi zei ruang dah a dir i zei in dah a rak i thok i khoika in dah a rak dir timi zong kha Pu Mon nih a chim te theo lai tiah zumhnak kan nei. Amah tu nih kha a vun chim te lai i Hakha CDF hi ral zong nan tu lo ti bantuk hna zong a kan timi zong nan um kan mipi zohtu mi lak zong ah te a dangdang zong ah kha kha thawngpang nan theih lomi tete le nan i fian lomi te zong tampi um lai. Kha bantuk tete zong a Pu Mon nih a vun tanh chih awk a ṭhami a um i a vun tanh khawh te sa vun tanh te lai i a tanh khawh lomi a vun hrelh deuhmi karlak tete zong ah khan halnak um si cun hal halnak caan tete zong khan vun hal khawh kha kan vun i zuam te lai i ka hin a kan ṭhutpimi zong kha ka hin kan host Rungtlang in ka hin Pu Fung Hmung cun ka hin kan host ṭhiamṭhiam simi Pu Henry cun ka hin NA OB simi Pu Ze le Pu Kep Hnin NAEC khuahlun khuabawi te Pu Ze he Dawrthar khuabawi Global Dawrthar khuabawi si e khakha an rak ṭhu le mah zong kha biahal an duhmi maw an chim duhmi te zong an vun chim te lai i mah karlak tete zong khan kan vun i tan te lai a dih caan kan vun pek cio hna tik kan i pek tik tu ah khan a dang sin ah kal lanh loin keimah sin tu ah vun kir khawh tu kan vun zuam te lai timi ti kha vun chim ta duak ka vun duh i sicun ka hin kan bia zong a vun sau sual lai caah Pu Mon ka vun sawm hlan deuh te ah atu a kan zohmi hi Facebook ka vun kar deuh rih lo caah pa zeizan in a kan zoh ti ka vun thei lo i share le like kha vun tuah cio u. Share nan vun tuahmi nih khan dothlennak lio si a biapi tukmi caan lio ah khan zei bantuk dah thawngpang hi a kal i a leng i thawng dik hi zeidah si thawng dik lo hi zeidah si timi kha vun in theih cio si ca khan share kha minung 100 nih na kan zoh cang cun minung 200 100 nih nan share cun 200 300 cu kai ding si ca cun share tete zong kha vun kan tuah piak ta ding khan ka vun in sawm hna i a karlak zong kan hlasa tete zong an vun lut lai i Pu Mon bia chim karlak tete le caan kan hman karlak tete zong khan hlasaknak tete zong kan vun ngei te lai i atu cu ka hin Pu Mon nangmah si caan kan pek kan vun in ap colh ko lai i nangmah nih a dot khatnak bantukin na siaherhmi mipi sinah ramchung ramleng te na siaherhmi le cun CDF kong zongah nangmah nih na pumpak in le na vun theihmi bianak nawl zong na theihmi nangmah pumpak zong a um kho men ko kha bantuk te zong kha nangmah nih a ṭha bik vun kan chimh ding khan nangmah kha a dot khatnak ah vun chim ding in ka vun in sawm i nangmah kha sarem tein vun chim ding nangmah caan ka vun pek Pu Mon. Siseh, atu bantukin caan sunglawi caan ṭha an kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika in Rungtlang out thawng i rian neimi hna, hika Hakha upa hna, nifatin te hitete in nan pawcawmnak rian nan ṭuannak pinah hika in zaanghlei cawi in miphun le ram caah tiah heh nan i peknak cungah nan cung zongah upatnak kan pek hna, lawmhnak zong ka nei. Cun hika hmunhma ah hika hin miphun le ram ca tiah nunnak ai pemi hna, kutke tlamtling lomi hna le hika hmunhma an kan liampiakmi hna kan pasal ṭha hna, nusal ṭha hna cungah upatnak ka pek hna. Nihin bantuk in caan nan kan sianpiak tikah hin hika hmun ah hika i hruaitu vialte nan cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh ko. Ah, nan rak theih bantuk cio tein kei hi 88 in hika hin CNF CNA ah hin 88 te khan dothlennak ah a lut i hitete in mah lio chan ah khan atu bantuk ne u taw lai in Rangoon in ai thok i kan i Hakha tiang he san ah kan piah i kan tlanval naute inn ah kan i nuamh tuk lio caan te si. Sang ah peng ah khua ah kan i nuamh tuk cingling te kan i tlaihchan hna lio cingling te caan ah hin hika hmun ah ram ca tiah rian kan ṭuan i nihin cu kum 36 kan si cang. Hi chungah hi ralkap uknak ṭhatlo hi I kan i fian tuk ve caah heh chat kha tluk an kan tlaih an kan kah cang tikah a thimnak kan nei ti lo i thim ding kan nei ti lo caah hriam kan tlai i hi CNF CNA zong hi ni ah kum 36 tiang kan kal khawhnak in mipi na nanmah i nan kan bawmhnak si nanmah i zawn nan kan ruahnak si cu pinah mah kha Nui u lai i a vun thawk tikah hin cu a bik in Kawlram pumpi in si i tuchan mino hna cu Hakha te an vun thawk tikah hi ka hmunhma ah hin kanmah Chinland pinah atu i training a rak kaimi hika bak ah keimah quota in training hna ka pe i hika hmun ah ka hmuh khawhmi hna cu Rangoon an i tel, Naypyidaw an i tel, Mandalay an i tel, atu Magway, Sagaing. Sagaing hi an tam bik lai dah. Kanmah Chinland khua uh, myo ne pakua pinah mu cun Kale Kabaw pinah hin arau myo Kale Kabaw pinah hin khakha kha vialte na va pek tikah hin ka zoh na hin kum 14 in kum 60 le kum 60 leng tiang hi an i tel. Ka khuaruah khi har. Mi hi zei le si hnga aw ti kan i kha ma lio ah kahdaihnak kan tuah lio si. Tikah khan hi tin an rat dih tikah cun hi tete in ma vialte zong cu training cu he law kan pek hna i maka kan peknak khan ti hin anmah le umnak cio ah kan kah cio lai ti si tikah tha kan ti. CDF timi CNF bak nih min kan bunhmi hna si i tete khan rian an tuan i nihin ni ah kannih Hakha khuapi ummi hna hi ni ni tiang ka uarnak cu Hakha hruaitu khi zoh hna u law kan Hakha khua i a ṭhangmi peng dang tlang dang zong an si ko lai na kanmah theng timi lungthin kan rak neih lomi hi ka uar taktak si. Kai uarpi tuk hna. Chimh an ngai fawn. A hmasa bik hika i anmah i an hruainak lam hi hika hmunhma ṭha tein kan tuahpi hna i hika in kan thawkmi si. An hnu ah an va kal i anmah le umnak cio ah i conference hi voi hnih tiang ka telpi hna, ka kalpi hna. Ti ko lo ahcun Hakha fa hi i mi kan tlaihchan, mi kan tlaihchan, mi hi kai uar ngaimi si. Khi kan rak hram thok ka te khan ni ni tiang mi te ca kan tlaihchan i cun kan i daw i kan i tlaihchan zia hi kan thiam lo tikah hin kan aw he hrang in si. Mi zawn kan ruat. Khakha si tikah atu bantukin dothlennak an tuah tik zong ah hin hika hmun ah CNA i ral a tuknak paoh ah hin Hakha tel lo um bal lo. Cu ni ni ah chim kan duhmi hna cu Nui U Taw Hla hi a thok in ni ni tiang ah hin a puak bikmi Hakha si. Kan kan theihpi hau. Hakha khuachung khi a puak lo ti hlah hi ka hin a theitu, a hmutu, a thahtu, a ṭuantu kan si hna tikah ni ni tiang khi thlantlang te hna hei ti ko selaw thlantlang ka ti tikah mu a dang myo ni te hna hi ti an va cang ko nain mah nakin tam deuhdeuh Hakha hi ai kap cu Hakha khuachung ah hin maw i ka zoh na i Hakha i hruaitu CDF Hakha hruaitu vialte hi chim ko lo ahcun an fel an i za a fawinak tuchan cu mino chan si na din ei an hman lomi hrim ka ka uar tuk hna ka kha bochan awk tlak an si i hruaitu bik ka ti hna mu anmah i atu a hruaimi hna i ka zoh i hi din ei an bang lo mah hrimhrim hi uar an um keimah Hakha i a hlan lio ka rak tlon bantuk bak khan si ko i ka chim duhnak cu kanmah lio chan ah Hakha fa kuak zu lo zu ding lo cu kanmah pawl hi kan rak si ko cu ka chim duhnak cu khakha atu zong ah ka zoh tik hna ah khan khi Chim an ngai fawn. Hika an CNA CNF nih meeting ti zongah ticun ti zongah khi an ngai ngai te an ngai ngai te kanmah i kan va hmuh lo i kan va an lo kha ka thei lo. Atu bantuk policy kan kalpi mi ah CNF policy kan kalpi mi ah cu CNA hiti raltuknak kan kalpi ning hna hin ni ni tiang ah hin khi kanmah a tanglei ralkap ah mu ralkap dohṭinak ah hin soisel awk bak hi ka nei lo. Amah bete atu bantuk Chinland Council kan der Chinland cozah pi hi ti kan kalṭi dih hna lai kan ti zong ah hin khi hi vialte minung 200 leng te hna i bia an chim zong ah hin an i palh lo. Khakha khi mi mi mithmai le hi upa mithmai an zoh tiam mi te an si. Ca cu ni ni ah khi a kap bik mi hi a puak bik mi hi pehton te tin rel ahcun Hakha tu hi a tam bik si caah hika an kan zohtu ramchung ramleng Hakha nu le pa u le nau hna ni ni ah Chinland Khawngsi kan kal cang tikah hin le Chinland cozah kan kal tik ti ah hin government in a tang ah government i defense kakuai wunji tang ah khin CNA le CDF i tin kal ding si ko. Mah tu kha duhsa in CNA ah duhsah tu in ai kal hnga ding si. Atu hi yote a ti ca a ngah rih lo. Zeicah ti cun hi a chungah a ngah lomi tampi. Amah vete hi one command one control kha cu saduhthah kha si, hmailei timhmi kha si. Atu lio caan te ahcun hiti kan kal ko nain ral tuk ahcun CNA tang ah an kal ko. Mah zong kha rak kan philhpi hlah u law tha tein an zuk fawn ko. I nan theih bantuk atu a vun chuak ṭhanmi cu zei a si ti si ahcun naite ah khan Mi Aung Hlaing nih an kan bawmh hoi cu tu hi simu matha mania a ti i an rak chuak hoi cio tu hi. Hi pa nih hin zeitin nih hitin tawlai hi theih lo in an kan bawmh peng. Pator pa nih hin Mi Aung Hlaing nih hin maw kan theih lo bu in kan bawmh atu hi mino kha a fawinak si cun kum 13 hmanh na tel cang. Hi cu si kho lo ee ti le zongah an duh ti lo i tikhin Kawrakabi tlaihnak cha cun ti tikah atu hi ngakchia tete khat lak kan um ko hna. Atu Hakha Sidip zong ah cun an tampi training hi zeitamaw cin a rennak in la cio ko ti si tiah an atu hi an training lio pi si ve tikah hika in kan zohtu nu le pa u le nau hna na fa na nau te kha hei tuak men. Atu lio cu cacawn caan si, bawlphen tlaih caan si. Na dawt tukmi na nau na fa kha na innchungkhua kha ah khan a fawinak ti ahcun kha chuan riam hi an thiam lo. Nam tongh hrim cu an thiam lo. Innchungkhar kha te a fawi bikmi kha chuan riam atu nam te nih kha Zil meh hmanh a thiam lomi kha atu kha an rat tikah cun meithal tlaih ding si. Meithal timi ah hin training vialte ah hin kai palh lo ahcun ralkap training dah a har bik lai ka ti. Ralkap training ahcun zei kan ti lai? I, i dingdorh ngah lo. Bia cun nunnak i mithmuh i lungfimpi ai pel i ai kapmi kan si hna tikah i dingdorh ngah lo caah khakha na fanu khakha na fapa na nau tete kha atu bantuk te training an kai tikah cun kei hi CNA ah hin training sia a thawktu bak ka si. CNA training a petu hmasa bik bak ka si. Ka Chinram zongah ka pek peng. Hika ka phak zongah hin kan rak tlun zongah training hi CNA a pe hmasa bik keimah hi ka si. Kha kha si caah zeitluk dah training a hal ti hi ka theih tuk. Kha kha si caah khan hi an training lio ah hin an tha an zaang um lo ahcun an dam lo. Mah nih khan a zulh beh. Ralkap cu mu an training lio siseh cun ralkap hi sa te tal hi kan pek khawh lo ahcun hi an ngandam lo. Ya cun ralbawi sau tuk kan tlaih tik hi ting in kal tikah ralkap pakhat khi hi nanmah ramleng bantuk ahcun nan i ramleng ah hin cun sa hi a fawi deuh cu. An hling hnah hi a har deuh cu. Na kan i ka i an hling hna paoh hi kan ei ah hin mi ngandamnak si tiah nan kan ti men lai. A rak si lem lo. Kei cu sa hi atu tiang ka duh peng ko. A dam le dam lo kha ai sai lo. Mah ca cu hi ka zarh khat week khat maw silole thla khat ah voi hnih tal sa kan pek hna lo ahcun an zaw. Mah a zawmi khi a bik in cun hngephia hngephia hi kanmah Lai holh cun raifen maka a thla thla in a kuah hna mi kha mah a thla thla i a kuahmi an si man kha vun tuak than ahcun sa cawk kha hlawk deuh. Sa cawk kha hlawk deuh. Mah ca cun zei kan ti hnga? An an duh phet duh lo phet atu lio ralhrang hi tluk minung lungthin a nei lomi pa a dohmi ka si ti hi a dohmi miphun kan si ti i uang ko si. Ni ni ah hi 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 na hi do lo ahcun zei rian ke kan thei lo ni na kan miphun pi zei rian man ke kan thei lo. 88 zong in 88 atu nu to hlei tiang kha kanmah Chin miphun zong ah kan chungkhat rualchan zong an si ko lai. Kawl ralkap he ṭan kan tam tuk cu. Kawl bawi a uarmi kan tam tuk mi hi cu khi ka ka hri a tak kha kha si. Khat tluk khan Kawl nih hin an kan influence i a Kawl holh le he chet tiah kan hei chim ve mi Kannih Hakha te hna kahdaihnak ka kal i lakphak dawl te hna ka ṭhut maw a vei ka a kawl holh lawng te si cang. Kei cu Mi Aung Hlaing nih hitin ana a ting hi kan miphun ca vanṭhat a ti hmasa paw ka si la. Vanṭhat a ti hmasa paw ka si la. Ral timi cu mitmu ral um, mitmu lomi ral um. An policy ṭihnung tuk cu. Khakha si tikah atu kan fa kan nau le tete hi sianginn kai hnga ding innchung te ah um ko mi kan i hak ka fa na ka cu a kik tuk cu mu. Innchung te ah tuchan nai cu tam deuh cu tuhmui tlaih zong an thiam lo. Nam tlaih zong an thiam lo, kheng tawl zong thiam lo mi tete atu i ramtang te i meithal an vun tlaih ahhin cun khattelei ahhin lung hi a tho ko nain khattelei ah ngaih hi a chia tuk. Ngaihchia taktak hi kan si. Kha bantuk dirhmun i kan um tikah hi ral hi kan tei lai. Kan tei hrimhrim lai ti hi atu hi Pathian nih an kan bawmh. Ramchung rianrian mipi vialte nan vun ṭang. Nan ṭanmi nak cungah zoh u law CNF nih hin NUG hi kan bawmh bak ko. Zeicah? Kan tuanbia in zoh law EU ai timi taita vialte hriamtlai hi zoh u. Kanmah hna kan chuah hlan i an rak tuk i 88 kanmah hna kan vun tho i Kawlram map khi zoh u law taita a ki tete naw kan tuk cu. Zeitik mah Kawl hi an tho bal lo. Sanain UG nih cun hriam kan tlai lai an ti law CNF nih a bawmh i NUG an hnatlaknak kan nei i ni ni ah kan rian ṭuan ti atu ta vialte kha he an tho a bik in anmah Kawl miphun an tho cang cu. A Sakai in Makoi in kha zei tai ne pi ne kha zo a tho lo mi um lo lo PDF pawl khi kha kha dirhmun a si cang caah khan Anmah Kawl zong an tho. Mah Kawl vialte a kapter hmasa bik le training a pemi kanmah kan si. Mah cun ni ni ah nan theih ko i mipi an tho a ka kip i a puahmi kha a za kha kha atu in Naypyidaw he kan hnit thluahmah cang. Khakha si ca nu le pa u le nau hna an kan zohtu hna Ruat hmanh. Hi na chan te ah na chan te ah hi vialte Kawl ralkap duh loin na hacang nai rial i Kawl ralkap duh lo hi na uknak duh loin kan nu kan pa kan u hacang rial bun pazeizat dah an thi cang. Pazeizat nih dah an kan liam tak cang. Hi vialte kha doh a duh ko nain a lungthin nih khin a huat tuk ko nain meithal nih hitin ukpa mi i hacang rial i a liammi kan u kan nau kan nu kan pa kan pi kan pu hi an tam tuk cang tu. Khi hna kha hi ruat ṭhan hmanh. Maka cung i atu i anmah Kawl zong nih an doh cangmi, phungki zong a thatmi, pastor zong a thatmi, biakinn thengmang te bom a thlak i biakinn thangmang chung te an um i he an din an ei an ek. Hi bantuk minung lungthin a nei lomi a dotu si khi atu lio cu i uar ko. Kei cu ka chim, ralzaam timi hi, refugee timi hi dothlennak a tuahmi ah kan i khat. Tapung nan si dih cu. Anmah lei holh in cun. Refugee a phami vialte hi tapung nan si ko. Zeicah? Kawl ralhrang uknak nan duh lo ruangah a kalmi nan si. Anmah nih an lungthin ah khan cun, nai ti lo zong amah nih khin tapung an timi si. Mah khan nangmah le nangmah i fiang hen. Mah ca hi dothlennak tuahmi kan nih Hakha peng, Hakha chuak, Hakha tefa hna nih cun zei kan ti hnga? I tel. Nai tel lo ahcun aw, nai tel lo ahcun atu phungki hmanh nih dawh an doh dih cang i kan pastor te meithal an tlai i mah i nai tel lo ahcun Hakha nai ti ngam ding si lo. Cu Hakha zong tlung hlah. Kha bantuk kha zeihmanh ai tel duh lomi cu Hakha fa na si lai lo. Hakha cam cu kan pi pu pei Mirang a doh ngammi kan si cu. Acu i phe te phun um cu Hakha si cun rak phan hlah. Na phak zongah ka ceh kha na ṭha deuh. Khakha si. Hi dothlennak kan tuahmi hi zong zong kan fa kan nau le siangkainak zong a pit dih. An life, an nunnak life a phittu cu hi hna an si. Mit hmuh kut tong si hi hna i nai tel ah khan cun anmah lei nai tel ah khan cun a poi lo i tel i tel kan u kan nau kan chungkhat rualchan si zongah kan hawikom nen si zongah kan i kap ko lai. Nai tel lawlaw kha a ṭha. Sanai khat kha zeihmanh tel lo. Hei zoh, hei soisel len. Atu cu ṭuan caan si, atu cu kah caan si, atu kah cuahmah lio si. Maka chung tein kha kei zong hi Liangliang nih karlak i a nungmi lu pakhat a nei ve mi nih cun hi dothlennak ah kai tel bak ti kha na kaan chim hlah. Na phaisa kha chuah ko. Na ngaihchiah te khan rak kan bawm ko men. Kawl holh cu min lei pia min lung me. Hi na pek lu ahcun hi vialte nunnak a pe cangmi na kan fa kan nau le hi vialte kutke tlamtling lo ummi a Delhi khua siseh, hi Mizoram ah siseh, win hmu tuah meh na celh lai lo aw, na celh lai lo. Cu ve bantuk ni nih mi hmai khap loin khuate kip le hi ram kip ah hawi hmai khap lo ti kan nun hi kha vialte kha hi ruat hmanh. Na ruat ahcun na pek duh bak ko lai, na pek duh ko lai. Pastor na si zong pe, Khrihfa upa na si zong pe, a nungmi minung na si ahcun kan miphun ca kan tuan, kan biaknak ca kan tuan ni hi kan tuanmi zong hi heh tiah Pathian kan na tlaih ve i ni ni kan tei thluahmah. La me aku Rungtlang Hakha Hakha မှာရှိတဲ့လက်နက်ကိုင်နဲ့ဒီစစ်အာဏာရှင်ဒီမတရားတဲ့စစ်အုပ်ချုပ်မှုလူတွေကိုနင်းကန်တပ်ဖြတ်ပြီးမိရှို့အရှင်လက်လက်နဲ့ဖမ်းတပ်မဒိန်ကျင့်အဲ့ဒီကောင်တွေရဲ့အောက်မှာနေတဲ့ကောင်တွေအချိန်မပေးတော့ဘူးလာမယ်အခုနီလန်ပေါင်းစုံကရိယာပေါင်းစုံနဲ့ခင်ဗျားကိုကျွန်တော်တို့လာဆော့မယ်အခုကရိယာနဲ့အေးဆေးလာပူပေါင်းပါအေးဆေးဆေးလာပူပေါင်းပါမင်းတို့မြင်တာပဲမြန်မာနိုင်ငံမှာအခုအကုန်လုံးတစ်ဖွဲ့ပြီးတစ်ဖွဲ့လက်နဲ့ချတယ်အကုန်လုံးအသက်ရှင် အေးအမပဲမင်းနေထိုင်နေဆိုတော့လာမယ်မင်းရဲ့မင်းရဲ့အသက်ကအမပဲပြုတ်သွားမယ်ပြုတ်ကိုပြုတ်ရမယ်အမပါတဲ့လူတွေအစိုးရဝန်ထမ်းတွေအများကြီးအစိုးရဝန်ထမ်းတွေလာမယ်အခုကလေးအကုန်လုံးရှောင်ပေတော့ရှောင်ပေတော့အချိန်ရှိတယ်တော့မှကျွန်တော်တို့ကခရစ်ယာန်တိုင်းပြည်ခရစ်ယာန်လူမျိုးခင်ဗျားကိုကျွန်တော်တို့အသက်ချမ်းသာပေးမယ်အခုအချိန်ရှိတော့မှမြန်မြန်လာထွက်ကြမကြောက်နဲ့အသက်ကိုညံဆောက်နေတော့ခင်ဗျားမှာအုံနောက်ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာဘာဖြစ်နေဆိုတော့ခင်ဗျားမြင်တွေ့နေရခင်ဗျားဒီအထက်ကလူမဆန်တဲ့လူရဲ့အောက်မှာနေတဲ့ကောင်လူမဆန်တဲ့လူအောက်မှာအစိုးရဝန်ထမ်းလုပ်တော့ကောင်ဘယ်လူမျိုးမဆိုဘယ်လူမဆိုလာမယ်အခုအချိန်ရှိမှမြန်မြန်လာကြအခုလည်းမနေ့တနေ့ကလည်းဝင်လာကြတယ်အားလုံး welcome ကြိုးဆိုတယ်ကျွန်တော်တို့ခက်ခက်စီချာ hi na nun chung caan tawite ah hi dothlennak pi ah nai tel hi i uar i uar ramleng na um hi na ngaihchia hi Pathian nih no miphun ca an chiahmi si ko cu Pathian nih do ram ca an pekmi si ko cu Pathian nih do amah ram kauhnak ca an chiahmi si kan dothlennak nih le kum thum te lawng si ko cu na chuahmi mu ca cun ui hrimhrim hlah vun pe hmenh na nun naa nuam lai na pekmi ka zapi theih kan hau lo pe ko nangmah nih na theih Pathian nih theih nai nuam bak lai nun nuamh na duh si ahcun atu lio i kan dohmi hi Kawl holh cun တရားသောစစ်ပွဲကိုဆင်နွှဲနေတာကျုပ်တို့kan miphun ca a dikmi ral kan tu hi ral kan tuknak kan i hleng fawn na lo a tak si ni ni Hakha CDF ke zo na u a tak in ral an tu a tak in CNA ral an tu atu zong an kal thluahmah ko atu hi an kal thluahmah atu hi nang nang ṭha tein ihkhun cung ni lio ah ani an it lo chun zong it lo zan zong tu ral an tu thluahmah nan theih thluahmah lai maka si ca atu bantukin training lio caan te hna cun hi fanghra zong pe ko 30 zong pe ko 100 zong pe ko nangmah i na pek nun nih khan thaw an kan chuah nangmah i na pek nun nih khan na sian nun nih khan kan miphun a dam lai kan ram a dam lai hi hi kan dothlennak tuahmi zong kan dam ca cun hika hi kan zohtu vialte zei kan ti hnga hi kan tei thluahmah mi cungah teinak ah i tel ve hram ko tiah sawmbun ka bia ka donghter tampi lai lo. Siseh, pumawm kan i lawm tuk na kan chimmi kha a vun ṭha tuk e. Mipi zong nih kanmah duhning in kan rak ngei lo i nangmah nih na chimmi a point te an char si cun tampi lungfimnak le i fiannak an nei lai tiah keimah nih a pumpak zong zumhnak ka neih. E atu na rak chim bantuk khan Hakha CDF hna cu khemte bang kan dirpi hna va dir u khah tiah thazaang pek in kan kal termi hna city bantuk tete na vun charmi le Hakha CDF cu ee ral an tu lo eh khuazei hmanh ah zeihmanh zong ral an tei lo ti bantuk a chimmi pawl tampi an um lio ah nangmah nih a chung ground bak i ummi na si. Hakha CDF hi nawl ngai cem le raltuknak paoh ah aa thawh cemmi an si, aa tel cemmi an si ti na vun chimmi tete kha mipi zong nih an vun fian le ti ka zumh i cun training na vun timi han ka vun uar ngaimi cu training vialte la ralkap training tluk i a harmi hi cu um le lo ti na vun ti khan kei zong ka zumh ngai. Ralkap training cu ka kai bal lo, a lem khi cu ka kai bal. Kan u nih hin ralkap training kan pek hna le ti phun hin kan hmet lio a rak kan ṭhuat ciammam i a pin khawh ning he kan hmet lio khan makha ralkap training hmanh kan si lo. Lentecelhnak i training hei i pek kha si. Atu na vun chimmi tete kha ka khan training kai liomi caan biatak tein ṭan a hau i Kawler miphun zong kan dawt a hau. Cun atu i Rungtlang i silole ralhrang ṭan in ralhrang tangah rianṭuanmi vialte zong vun kemh chih in bia na vun kan cahpiak dih ca khan a tlamtling kho tuk ti kha keimah pumpak in vun i lawmh tuk ah vun chim ta lawk awk a ṭha lo ca khan ka vun i nolh ta duak ko i ka khan mipi zong nih vun kan theithiam law a karlak te comment comment te kan vun pek tikah khan vun kan theithiam u timi te kha vun chim ka duh i nan comment ṭialmi tete kha a lungfim lomi nan um sual zong ah khan zeiti awk dah ṭha vai ah nan vai ihpi te ko lai. Leh awk ṭha lam cu kan vun in let duh hna lo tuzan cu. Zei si zong ah positive comment tete le thazaang i peknak tete kha tu lio ahcun vun ṭan cio a haumi kha si ca khan atu nai Pu Man nih a vun chimmi vialte lak i ka vun char ṭhan chap duhmi cu atu ah Chinland Council zong a dir cang timi te kha a vun tlai kho manh lomi kan um sual a si ahcun ka te kha vun nolh ta duak ka duhmi cu Chinland Council zong delh cang a si tikah vukvak tiin thil hi vun tuak a ṭha lo. Duhsah tete in one command one control ti tete zong in vun kal in cawlcangh dan tete zong hmailei hmailei cu um te ko lai timi tete zong kha a karlak vun tanhmi tete khan nan vun theihthiam lai ti zumhnak ka nei. E cucaah cun mah te kha ka vun highlight duh ta i e ka khan Pu Man nih vun chim a tlamtling ngaingai. E a dangdang keimah ka co-host pawl vun sawm hlan deuh te ah khan ka hin Pu Ze he NAOB si Pu Mon he man lo karlak ah zeitindah na sawm khawh timi zong kha har cun interview zong tuah phu si ka ti. I Pu Mon a kan ṭhutpi mi hi keimah pumpak zong siseh Rungtlang team zong in le kan Chin mipi ca hrim zong ah Hakha tlangaunak Rungtlang au thawng kan ṭhutpi mi hi biapi ngai mi pakhat ah a si caah khan ka hin a kan sawmpiaktu Pu Ze cung zong khan lawmhnak tampi kan ngei i Pu Man tuk cu lawmhnak bia kan rak chim cang ko ca Pu Ze kha ka vun sawm le nang min na siaherhmi tuzan cu Pu Mon tu kha caan tam deuh kan pek le biahal duhmi phun deuh le comment duhmi zong tawi deuh tete zong kan vun i pe te hna lai. Pu Man tu kha caan tam deuh pek khawh tu kan vun zuam te ka hin a van ṭha biak pa nangmah sinah caan ka vun pek ta. Le lian ka lawm tuk. Zan caan bantuk i tu kan pu man tete kan hi cun Hakha te khin kan ngakchia tein anmah ṭhithuainak dang a rak ṭhangmi kan si i tu bantuk i Rungtlang au thawng ah a kan ṭhutpi khawhmi khi pumpak hrimhrim in ka lawm taktak. Amah zong hi Hakha te a ṭhang vemi si 88 rambuai lio ah khan Hakha peng nih puaitu khi phu hnih in rak um. Pakhat cu CS Chin Seinam Organization ti si CSO an si. Khat cu Chin Student Union an si. Kha pahnih kha 88 rambuai lio i Hakha peng vialte a hruaitu khi an si. Atu TNA a thoktu zong khi CNF a thoktu zong khi anmah hi an rak si. A bikin cun mu. Nihin ni tiang an kal tikah khin kei zong ka upat ngaimi hna cu kum on hi kum 30 le kum ruk CNA a dir ka an hin ram tang bak ah amah ama khan in kum 30 le kum ruk chung a ṭhumi si. Fiang te chim ko lo ahcun mu. A dang kan ralbawi pawl khi tampi an um cio ko nain ten khuadang khuadang ah an um caan khi tampi um. Anih tu hi cu camp Bangladesh an um a siseh, Mizoram an Camp Victoria an rak thok mi siseh, ka dangdang zeizong vialte khin a chingpi bakin ramtang ah kum 30 le kum ruk a ṭhumi cu kan ralbawi cu amah lawng hi si ti khin kei zong nih ka ruahmi si. Mah pumpak zong hi ka upat ngaimi si. Cun sangkhat te unau bantuk in um timi kan si tikah zei paoh lungthiang tein ai chim chawnmi kan si tikah tuzan bantuk i hmuh ning le a ruah ning tete a vun kan chimh tikah khin kei zong kaa lawm taktak. I amah pumpak cung zong ah nak zong ka pek ṭhan nak ka vun chim duh. E atu ah a kan chimhmi vialte kha a fiang dih ko cang. Tuzan Rungtlang au thawng cu Hakha CDF caah tlang au a si bantukin Hakha CDF kan dirhmun zong kha amah nih ṭha tein hmuh ning le CNA he an rianṭuan ning vialte zong kha a vun chim dih fiang te khan tikah kha lawmh um taktak mi si. Mi tampi nih Hakha CDF cu CNA rem lo ti bantuk cun Chinland Council aa tel duh lo ti bantuk kha a hmumi kha tampi kan um lengmang tawn. Soiselnak ah kha bantuk kha caan lak ah hmangmi an um. Khakha a rak si hrimhrim lo timi kha kan pale nih ṭha tein anmah hmurka in a langh khawhmi kha biadik a si. Hmaanmi si. Khakha mipi zong nih theihpiak khawh kan zuam hram u timi kha vun in nawl hna zong ka duh. Cun atu lio ah training kong ah tlang kan au lio pi si ralkap zong CNA sin zong a tampi an phan CDF Hakha sin zong a tampi an phan kan mino pawl atu Min Aung Hlaing nih sithmu mathan mani ah a ming a chuah hnu in kha vialte kha atu training an i pek lio pi si a tuan cia mi nih munman tintan an i pe thar a lut mi nih a thar in training an thok. Cucaah atu ah kan pu man nih a chim le chang a chim le bang bantukin khan ralkap training cu thazaang um a hau, fitness a hau. Kei zong hi sport tak in ka rak i celh bal ve ka no lio ah khin a rak fawi lo. Sport tek ke le ball vol kan rak beng hna i mah lio hmanh ah khin a rak fawi fawi lo. Hi ralkap training tu kha cu kei cu ka va thei ve lo caah mu. Mah caah zaangfah tein a hlei nawl chap in vun in duh ko mi hna cu Hakha CDF kha dirpi an phu ko, tenpi an phu ve ko. Cucaah cun Hakha peng khuakip kan si ah, sangkip kan si ah, thazaang chuah ve ko hna usih. Atu lio te hi training an tuah lio pi zong cu si, an training ca zong a hau. Cun hmailei ah an dirnak ca ding ah Hakha teinak ding caah Lairam teinak ding ca Kawlrampi teinak ca ding ah thazaang chuah cuahmah mi an si anmah le an si khawh tawk te cio in khan cucaah cun thazaang vun chuah rih ko hna usih vun tenpi ko hna usih a bat cu kan ba tuk cang ko kum thum chungah sihmanhsehlaw kan bat mi kha kaltak awk a tha a tha lo vate nih khin an ti lengmang tu chun zongah khatte ca ka rel mi Va nih khin ka ba tuk cang ti zuan lo zuan lo khawh si lo a ti. A chan cu a zuan lo cu a tla lai. Thi a thi ding si. Atu zong kan nih zong hi kan ba tuk cang ko nain tein kan i hnek lo a si cun a thi ding kan si kan dirhmun hi kan ram kha a rawk dih ding si ko. Cucaah cun i hne hram ko hna usih zaangfah tein chaw le va te ramleng lei nih kan ti khawh bikmi cu chaw le va te kha si ko. Ramchung lei kan nau le kan ralkap pawl nih zeihmanh an kan halmi a um lo. Annih nih cun nunnak an pek. Kan zeizong vialte an pek dih i kannih nih kan bawmh khawh hna mi te cu kan chawva te kha si ko. An herpang, an eidin, an uniform, an hriamnam te kha si ko. I an kan halmi cu mah te lawng cu si. Zeidang pi khi kan hal lo. Rak ra u law rak tuan u ti khi a um bak lo. Kanmah pe kan um ko cu nan ralkap, nan fa, nan nau le kan um ko. Kanmah nih kan nunnak kan pek lam tuk ko. Kan herhmi te tu hi kan bawm u, kan ṭanpi u ti kha si ko caah zaangfah tein Hakha peng vialte atu Rungtlang au thawng cu Hakha peng ca kan aumi si caah Hakha peng chung khua vialte sang chung i khua chung i sang vialte zaangfah tein lungsau te tu in thazaang chuah khawh vun i zuam ko hna usih timi te kha vun sawm ve ta ka duhmi si tampi ka lawm Lian. Siseh, van ṭha biak pa kan i lawm tuk e. Aa fiang lomi kan vun um sual ahcun atu ah khan kan vun chim bantuk khan Hakha Rungtlang au thawng a si caah khan Hakha Hakha ti kan chim ko lai. I Pu Mon zong nih bia vun kan ruah tikah khan Hakha cu kan in bochan bak hna ti zong khan midang kha kan in bochan hna lo zei kan in rel hna lo ti zong kha a si hlei lo timi zong kha nan ruah chih ding ah khan kei cu ka vun duh ngai. I atu ka vun chim bantuk khan Hakha cu atu lio te NA support team nih kan vun dirpi mi hna le Hakha Council tiah kan vun auhmi hna cu Mi E peng le Zokhua peng le cun Hakha khua chung i khuasami vialte Khuahlun, Khuathar, Dawrthar, Pidawta, Khuahlun, Cawbuk ti bantuk vialte kha Dawrhlun ti bantuk vialte khan si dih i kha kha Hakha kan ti tikah khan Hakha khua chung te lawng hoi hna kan ruah sual timi te zong kha a karlak ah nan vun i theih palh lonak ding kha vun chim ta duak ka duh vun duh i atu ah Pu Mon zong nih vun chim bantuk khan Chinland Council zong kal cuahmah ho dah thei Pathian nih rem a ti ahcun thaizing kiptu zong ah one budget one control one comment zong a kal dih te ko lai i khakha step tete tu kha duhsah tete in zeiti lai kal kar hlan khawh tu kha an vun i zuam cuahmah lio a si caah khan nanmah tu nih a hmuh zia a theih zia a ruah zia kha vun thiam cio khawh tu kha vun i zuam te law timi te kha vun chim ka vun duh i a dangdang kan vun kal hlan ah thla in vun i hlawi ta usih law ka hin David zong a vun um i David ka na vun kan ṭhutpi ca kan i lawm. Zing lo khuan kan ti la ma dei lo khuan kan ti lai dah. Nang he tein na vun kan ṭhutpi khawh peng ca khan na cung a lawmhnak tampi kan ngei i Atu cu David kha nangmah nih hla sak piak ding in ka vun sawm lai i hla sak piak din khan Henry nangmah nih vun peh colh te law Pu Mon nih Pu Mon sinah hal na duhmi tete zong siseh cun chim na duhmi tete zong na vun chim te lai keimah sinah na vun ka ap ṭhan te lai tiah mah te cu nangmah nih vun peh colh ding ka vun sawm te lai i nang keimah luh hau ti loin David hlasak dih le cang tein Kawivit nangmah hlasak ding ka vun sawm. Siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Ti bantukin Rungtlang awng tho ah kan telpitu ka hin ka pu Puman cung lunglawmhnak tampi kan nei. Ka hi tlang lo i ṭhanglian mi ka si tikah i ka pu le Puman te he ka hmuh pengmi hna si ka ngakchiat tein zei ka ti la ka uar taktak mi kai bochan taktak mi a si tikah tu zing caan tuzan le caan zongah tihin ka hmuh ṭhan tikah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ṭhan ka duh. Semnak ram timi ram hla ka rak sa lai. Hei cuan lang semnak ram te nihin cu lung an leng he hawi dawt hna hen nuam chialmal lennak ram te ka ngai khun sunghno chuan rawn chung tling te dum ṭi lio kha tluang dang in ngai ciang hna lai len ṭi lio kha semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhnu le lennak zalam ṭhing riangmang lai Lenpi haw cheukhat bel pau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang Ka ngai e ṭuan rel ṭinak Lopil le kan thlam te ah zilpum le fangvi rawhnak hun zat caan i thaw tein hun ei zawn ah semnak ram a nuam khun e Hawikom rual he pilking ah zai le sak kha semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhnu le lennak salam ṭhing riangmang lai e Lenpi haw cheukhat bel pau cang hna maw Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang Leng le val khupṭhi rual hawi ding a hring dumṭi zawn ah talrang sa le maw vakua ah zul thlai mai nuam chialmal beza phai le lai khulu le tikik din kha ka ngai e zei nih tluk lo semnak ram aw semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang sulhnu le lennak zalam. ṭhing riangmang lai e. Lenpi hawi cheukhat bel bau cang hna maw? Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Semnak ram ka ngai riangmang ka hlam riangmang. Sulhnu le lennak zalam ṭhing riangmang lai e. Lenpi hawi cheukhat bel bau cang hna maw? Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Semnak ram nang ngeih zawn ah lungleng riangmang. Ka lawm. Siseh, David nih hla vun sak ah hin cun vai CBC USA vui dara kan tuah ti awk bak khi se aw rak tha tuk. Pathian hla na sak mi hrim he mi thinlung tong tuk na cung kan lawm meno te ni si. Zei thil kan tuah mi paoh he Dr. Hre Kio nih chim bantuk na tuah mi rian paoh paoh fel te na tuah cun Pathian caan na tuan si ko ti. Fel te na tuan lo cun a si lo ti nak kha si. Zei rian zei rian kan tuan paoh ah khan fel te tuan tu lungtak te tuan kha hei chim duhmi cu si kan lawm tuk. Tuzan caan zongah puman he a kan ṭhutpi kho ti hnga maw tiah kan ruah lio caan ah a vun kan ṭhutpi khawh ṭhan e. Kan i lawm e. A mui kan vun hmuh an si kan ngakchiat lio te hna zong kha mitthlam vun cuang i ti. Lungbiak za on kan ngeih hlan lungbiak an hrawng kan rak pumh lio bawlung rak chuih lio bawlung rak chuih lio kha number pa pariat man rak si kha. Na aw he kan van phun pah lai te zelo sola. Pasarih si ko kha pasarih. Na pasarih ma rak pariat bera si tiah. Kha si ko. Tuzan he a kan zoh mi zong tam ngai. Nan tam ngai hna na chim mi zong khan ṭha ngai hna. E na aw kha na vun i mute e. Nangmah kha biahal na biahal ding phun si lai cak na aw kha vun ong cung ko la. Hi ka zawn hen khoi. Okay, A fiang maw? Ong cang kha. Eh, Si pakhat tete na vun chim lai eh. Kei kha cu a point tete kha ka rak hal ko lai te. Malaysia bak ah na rak choi eh vai ah khan UNHCR zung rang pi ah khan a chungah khan officer te pathum nangmah keimah kan um lio eh na chimmi bia te kha mah kha zei lungput in dah na chim eh zei ruang dah na chim eh zei dah na chim timi kha mipi he vun kan chim mah khawh cun a dang vun hal ṭhan lai kan i lawm. Si ka lawm. Malaysia hi ka rak tlawng i Malaysia mipi sinah hi dothlennak kong hi vun chim ding ah kan rak tlawng. Mah lio kha Pu Khuak Lian he kan rak si i amah belte UN i a ṭuanmi mah lio kha a min kha Paul Paul ma si mah lio kha Henrik Henta Henrik Salo salo ka chim duhnak cu CRC a ṭuanmi kha. Ah, okay. Mah amah nih khan hi ti hin America nih hin UN hi an kan phih caah zei kan ti hnga rak kan chimh piak law kan duh ko a ti. Kei kha UN lei kong hi ka thei fawn lo. Cun ka ratmi kha UN lei kong si lo tikah si ahcun tiah hika hin kan pu le ka hal lai. Ah va tong ko ti khawhnak ko kha a zei ko kha hoi lo ti. Mah kha UN ah khan a ka ratpi i mah lio ah khan UN lei a lian bik nu pi si e ma kha. Mah ah khin kan vun luh tikah tu atu Henry hi holhlet a rak si i a ka kuh colh i mah kha a pi kha a lau ko. A khuaruah a har le mi hi ka sia si e atu tapung a tuan e hei ti phun kha ka theih. A lau chinchin i mah kha ka min kha a vun chim tikah a ka timi cu a keimah pakhat lawng cu a pam tuk i ka hawi le ka va sawm hna lai ahohmanh an thei lai lo tiah a ngah ko e tiah a hawile cu a va auh hna i innka an hran i kanmah lawng. Mah kha Inn leng ah le papawi he ngakchia he kha tak tan simi ka hmuh ka lung kha nuam ti lo i. Hi kei hi Solomon ka si, CNA ralbawi ka si. Kan ram kip ah khuate kip ah ka vak i mah te khan miphun le ram ca rian kan ṭuan i makha kanmah cu Kawl ralkap nih kan i Chin miphun i khuate lei hna cu Kawl holh an thei lo in nan bawmh hna ti khin kan i kan miphun cu khual a dawnmi miphun kan si lo i khuate kan kal zongah aho an kan theih lo zongah rawl te cu an kan pek dih cio cio zei bantuk khual paoh hi. Kha bantuk Kawl pawl nih hitin rawl nan pek hna hrimhrim tiin a tlaih hna, hrem hna, thah hna, thongthlak hna si tikah an tli zam cio i hi tluk a hlatmi UN zung an rat tikah zei ruang dah nan phih hna ee mi hi. Hi vialte hi thihnak nunnak ri in Kawl ralkap cu zeitluk dah an sual ti ahcun Hi tluk nuai u taw hla i kum 2007 kha zoh ko hna u phungki hmanh anmah phungki hmanh a thatmi cu kan i Chin miphun chinchin cu an kan thah lai lo. Thih tiah hika hin nanmah bochan in ra aza nanmah nih nan kham tikah hin cun khi anmah Kawl ralkap nak pei nan sual deuh cu tiah ka rak ti bak ko. Mah khan mi a ka hal a ka chimmi te kha ka philh khawh ve lomi cu na hmuh hna bantuk fapawi an tam tikah fapawi usa kan pek hna i fapawi thla nih thla thum ah khat an phan ti. Cun ngakchia hi kan pek hna tikah thla nih thum ah ngakchia khat lak an phan ti. Cun zuri khi lamthluan um tikah a ti. Okay, kai zuam ve lai ka ti. Malaysia kha thla thum kan rau i kha vialte kan mipi sinah kan chim i an hnu ka theihnak kha makha a on than an on piak than ti kha ka hei theih i a a va tong thiam ma singa zei ka thei lo i kei cu mah kha map khe ka hmaika cu map ca map Chinpi nih Chinland map kha a chiah i khoi ralkap umnak ralkap umnak mi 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 hi vialte hi ti kan vak dihnak si ti tiang kha kan i chim i khakha makha hi Kohen nih hin holh te caah kan leh piak i na saya taktak ma si si e ani Sunday school ka saya si ani cu ramlak ah um i atu tiang atu rak phan tikah makha interest ngai cin UN nu nih khan le a hawi le pahnih kha Japan lei man Singapore Korea tin ka ruah ko Singapore zong si men lai makha a hawi le pathum kha a va auh hna amah ha khan pali kanmah pahnih he paruk kan si ko kha atu tiang ka philh kho lo zeicah ti cun makha an hnu an ka chimh ṭhan i ah anmah nih khan ah America an on ṭhan i hi ti an kal ti kha ka hei theih i ka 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 hei lawm ve ko. A chan cu kei cu thil a sining te hi ka hmuh ka tonmi te ka chimmi si ko. A zeizei carel le UN kong zong ka thei lo ve zong ka thei lo i amah i CRC kan naupa nih kan hi tin tin America lei kan phih tikah nan kan tonpiak kho hnga maw tiah hei ti tikah le kan pu le nih a chawn ko hna ti tikah ka rak rat tik i nangmah he khan tete khan khan chung te kan tonnak si ka lawm ngai. Atu cun na upa tuk cang hoi cang hi. Mah lio kha Mah lio kha cu ka no bak te vei ah bawlung chuih ca bawlung chuih kan i zuam ta la kan ti le na duh hoi lo khe mah khan siseh law Pathian nih minung he amah le a caan te amah khi zei kan ti lai Mayweather nih chim bantukin Pathian nih schedule a palh bal lo. Boxing thong he pakhatnak ka si peng he kei cu boxing ka thong cang lak cun ka cinh ti lo thla ka cam ti bantuk khan mah na rak chimmi te kha effective mirang nih khi ṭhathnemnak tampi rak um. Zeicahtiah an phih lio kha si taktak ma kha kha an halmi hna zong kha ka vun i cinken ve ko ee. Nan rammi hi ratter ti hna hlah u, va chim hna u an ti lio ah khan tampi tun ra hna seh, rak bawm lengmang ko hna na ti zong kha ka theih rih ko tu tiang. Se ṭha tuk ee, atu cu vei ah siseh law minung he raltuknak kong le lungretheihnak kong lawngte chim zong he a ngaitu ca khin hret tam ngai te. Atu cu nangmah zong ramlak ummi na si ca hlan lio kong te hna ka theih na vun duh ngaih na vun duh lai Laimi cu lunglen hmang bing a si tlangpar cung bing a si bantuk khan nang he Sunday school sia zong rak ṭuan mah cu cun 88 i khin ah khan high school khan nan ra i hruaitu zong cun nan rak si. Cun atu ah ram chungah khan kum 30 leng na um cang i na bawlung chuih bu ah na life hi bawlung chuih le Sunday school sia ṭuan le mah cucun ramtang ah meithal tlaih hi si life pathum na ngei ti ko selaw mah life ah hin zeidah na uar bik i zeidah na nuamh bik i zeidah na nuamh lo bik timi kha bianuam ah na experience vun kan share law ni lawm. Si kai lawm. Kan i Chin miphun cu kan har tuk hna i ka pa hi ralbawi si tikah Kawlram ah hin cun bawi fa ti cu kan ṭha ngai. Cun Kawlram ah hin bawlung ka rak chuih ka ngakchia te hin. Cun Laitlang ka rak tlun ah hin ka ngakchia deuh rih he Lashio ah he bawlung ka chuih ṭhan i Hakha ka phak khan cun ka fa tuk. Kai tel lai ti zong ka zum lo nain a thak ah ṭih ah khan phueh hnih in an kan thim i nang na cu na ngakchia tuk le na chuih lio ah ṭha an ka ti ka hawi le nih ah ka duh ve ko cu ta ka ti. Kan vun chuih A tim B tim ti ah khan A bak ah kai tel. Kai lawm ngai. A pin ah hin a thak ah siang khin phat lai ah ba kai tel i ka chan ah ka zoh i khi Thana saya zong kan chuih, cun yakuat zong kan chuih, myone zong kan chuih, tai zong kan chuih ko nain sianginn hi kan chuih kha kai nuam bik lai dah ka ti. Zeicah cun siang an khal dih, hawikom vialte nih khan an kan an kan dawt, an kan theih. Sia siamah te hrimhrim khi zei kan ti lai, an kan dawt tuk. Kha lio chan lio hna kha cu bawlphen te hna a rak har tuk cu. Hi bawlphen hna kan hmuh pah sasai lo, fountain pen an timi an kan chuah kan i lawmh bak kha. Sia siamah te pawl le ngaknu pawl nih atu tiang ka philh khawh lomi cu ngaknu an pa bawlphen ṭha takmi a fiar i salai dah ka ti a ka ṭhenh cu. Nat te hna in kan cawk piak. Kha ka si tikah siang khan vun khal dih tikah kanmah bawlung chuih paoh ah khakha ngakchian khi vei tiang upa tiang khi mah bawlung kan chuih tikah khan cun an kan theih i khi kai kai nuam bik ka ti lai cu ti kanmah siangngakchia mah i pakhat lio te ka philh khawh lomi cu kanmah a thaka tika ah khan si kaw sau lo i khin bawlung chuih kha an kan lak mah hin lakha ka rak ei pah i sianginn khi Poland ah hin caung sia ci nih hin kei cu a chingkhatnak hi a ka luatter i bawlung ka cinh caah khan sau lo i mah kha siang kai pah mah tete ka sau lo i ni khan bawlung ka chuih piak hna i hlawh tein kan pek. Khakha atu hi atu a thi cangmi kan u Thilian pa atu Pu Ze anu nih hin ṭha te cawhnuk kha vai he pungman tein maka bawlung chih ka ti siang ka kai pah tiah ka khan ei lamang ding kha an kan chimh le ka ei i a ka dawt tuk fawn hi anu hi ka nu bantuk ka chiah ve mi si ha a ka pek peng mai siang khan kha siang cu a caan ahcun siang a thak a timi cu hrenh dih si cu mu keimah ka vun phak i tawh vun on piak siang ka vun luh hrimhrim kha cu vun conh dih ka si ka hei nuam ngai ve cu kha lio ahcun mu ka si siangngakchia bua i bawlung kan chuih phat te na kan hmuh motorka in kan vun vah hrimhrim kha cu kha lio chan kha dang ah kai nuam bik lai ka ti. Cun khatalei ah Sunday school sia ka ṭuan lio hi Sunday school hi Sunday school ka ṭuan i Laica ka thiam lo. Ah, makha siama lolon in an kan chim kei khe ka bai hat bai hat bak ka bai hat makha ka hat ngai ma lio hin Kawl Kawl holh lawng hi biatak te Kawl ca lawng ka thiam lio Kawl ca lawng ka rel khawh lio si tikah tete khan cun ka hawi le nih hin an ka tuai om ngai i ka hawi le hi atu ka ruah ṭhan lengmang i Hakha i ka rak komh mi hna ka hawi le pawl hi khi Lai holh ka thiam lo nain thlacawn te hna le Sunday school te hna hin pi an ka bawmh. Mah ka kai bai hat fawn. Atu khoi a hlaremh te hna khi ka va thawh peng ko. Atu ka hawi le nih na aw lai tuk than bisa la ti te hna an ka sik an ka thah deng. Mah te hna pawl ka um peng e tete khan. Atu ka hawi le tha pawl hi cu a bik in kan Sunday school tuan ti hi keimah hi lungbiak in cun nan theih i kum kum kha wi kha i thim bak si kanmah lio chan hi Sunday school siangngakchia hi thongkhat zahnih an si. Kawlram ah a tam bik an kan ti. Sunday school saya te hi 70 kan si. Makha kei hi secretary in kum hnih chung secretary ka rak tling peng. Makha atu a ka chang keimah a changtu cu atu HBA i kan pastor Nawl Cung Lian khi si. Atu pastor Biak Peng te atu Cung Bu mah te pawl kha kan si hna i mah lio i ka Sunday school sia le ka u le deuh hi ka zoh tik hna. Atu ram kip ah hin pastor an ṭuan hna, ka hawi le hi tam deuh hi. Cun Khrihfa upa hna an ṭuan dih hna. An phaknak paoh ah hruaitu an si dih hna i ka hawile vialte hi atu ramdang Thianzang phan ah ram i ram 18 ka phan cang i ka va phaknak paoh hin pastor ṭuan hna, Khrihfa upa ṭuan hna, kan hawile nu pawl kha cu nu bu upa ṭuan hna si hi ka va hmuh ṭhan dek hna tekin kai lawm ngai. Ka hawile vialte lakah hin keimah te lawng hi ramtang ah tapung a ṭuanmi ka si i an ka dawt khun ve i ka hawile vialte cung zongah lawmhnak ka nei. Kei hi mah le Lai ca ka thiam lo, Lai holh hi ka pei, ka khan ka um nain an ka zahpi lo tete khan biaknak lei ah siseh i sport lei ah hin i mah khan Taine ni tiang kha voi nga ka va chuih i mah Taine ni khawh khan Hakha i kum 16 tang le kum 19 tang khi nipia ah ka ṭuan i keimah ka ṭuan chung paoh hi fat an hmuh. Kha tete khan si tikah khin kum 20 le kum khat ka sian kum 19 tang le kum 16 tang ka tlaih cang keimah nih nipia bak in Hakha tete khan si tikah khin cun Sunday school zong khin tampi myone bawlung a chuih duhmi khi ka cawnpiak hna i kum 16 tang te hna kum 19 tang te hna kha cu bawlung an chuih ti khan Sunday school si ah khin an lut tete khan Hakha khi kan si khawhnak te khan kan i remh hna kan i hruai hna i kha lio Hakha ka kha ka uar ngai Hakha fa kan i daw tuk Hakha chuah tak dawh kan sian lo tu a poinak cu khua kan lawng i bawlung chuih kan kal zong Hakha khuathar kan lonh kan kan mitthli te tla ko mah tapak kan si kan va kan rak tlun i Hakha lang cu ah kan i nuamh tuk ning khuaruah si khat tluk in Hakha hi kai Hakha mino nih Hakha hi kan tlaihchan tuk ruangah hin khi midang myone dang bantukin leng chuah lo tikah khi thil hi kan thei lo fiang te hi ka ruah lengmang tikah hawi myone pawl cu khi Mizoram te hna ka dang an tlawng kan Hakha cu khi bantuk kan tlawng lo kanmah le kanmah khi kan i daw tuk hna i khi Hakha zong tlaihchan tuk tikah khi hawinak in nawlei lei le a sipuai lei hrimhrim cu kan rak ngianh taktak khi si. Sipuai ah hin biscuit hi tampi kan rak nei hna mah kha kan hna ngam rua ka hei ti. Hiti atu ramleng le atu hi ka vun chuah tikah Hakha kan nun te te kha aa rak dawh tuk ka ti. Atu zong ah cun kanmah lio chan zong ah khin atu Sunday school zong siseh a dang khual nan daw lai. Mi lengkai nan daw lai timi hi kan kalpi peng, kan khua kan ram kan dawt lai ti hi kanmah lio chan tein kan i cawnpiak hna. Atu tan an ka vun zoh tikah Hakha hi phun tling an um i Hakha ca hin ti Hakha hruaitu si zongah khazei lei poah atu mino hna ka zoh tik hna hin kan Hakha mino hi or ngai hna, kai lawmhpi ngai hna, kai chual ngai hna, ramleng zongah ramchung zongah hi tete hi kan lungput te hi mah te hi Pathian nih zeitin dik a si kanmah lio chan te kan Hakha fa he kan kawm tuk hna hi Kan i hmuh lo in kan um kho lo. Khat ka pak kha kan si hna. Kan si tikah khin kan i daw tuk hna. Atu zongah atu bantuk hruaitu thar vai si zongah ani cu Hakha peng a si lo e. Ka dang khua a si ti hi kan rak nei lo. Cun a bik in kan pastor te hi khua dang peng dang tlang dang hi he phungchim zong zong an kianh hna. Khi bantuk lungthin kan neih tikah mah i i dawtnak lungthin te cu thlau peng hlah usih law ti hi ka duh ko. Atu tan zong ah atu hi ramleng ah hi tete nan um i khatluk ramleng nan har ah nifatin te zing in zanlei tiang rian nan ṭuan ah atu bantuk nan i pek khawh hi cu khi nan lung chung in dawtnak nan nei lo cun nan i pe kho lai lo mi hi. Khakha si ca khan tlaihchannak dawtnak nan i peknak tiah si hika vialte a ṭhumi nanmah pawl zong nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Khi kan dawt tuknak ah zawn kan ruah tuknak ah khi zaanghlei cawi bak si ko cu. Atu hi aho zong nih phaisa an i pe fawn hna lai lo. Na te na thu i a theithiam lomi le kaa kip in holh le pomh le sik le cak cu si i sana na lungte khan miphun na dawt cu Pathian na dawt si ko, ram na dawt cu Pathian na dawt si ko. Kei cu mah tete hin ka um peng ve. Atu nai i ka naupa Pu Ze chim bantuk in si e. Nihin ni dia kan nih kan i pe lawlaw cang i thih thih nun nun i ti ko la cun ka chung le men ka chung le ca cu kei san ka tlai bak ti lo cu kan unau tete kan um hna i kha ka nu te zong nih cucun kan thi ta ka pi le ka pu zong si tikah ka u le an si zongah ka chungkhat an thi ah hin ramtang ka um si tikah khi ka kal kho lo ka hmu kho hna lo si kai pek cang tikah hin khi khi kan Chinlen hi khauhthum ka rawng cang ka ke in ka ke in voikhat cycle chan kha voikhat motor chan khauhthum hi hi Chinland a dungtlang vialte hi chak bik Kale ka bawn a thlang bik Palewa tiang hi ka phanh tikah hin kan phun sining hi kai fiang chin lengmang i kai fiang chin lengmang ka si ca zei kan si poah kan i Hakha Hakha i khuasami vialte kannih cu Khasan siangbawi te i an lu phumnak si an lu phumnak si zeitluk kan theih lo kan hngalh lo hmanh ah khi te nih Hakha pi an kan cawisang peng mi philh hlah usih. Siangbawi te an lu phumnak si caah Hakha hi cu ahohmanh nih an kan tei lai lo. Kanmah tu a chung a tlonglengmi vialte hi dawtnak nei ko usih, zawnruahnak nei ko usih, zei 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 zen ti zongah atu ralhrang zong kan dawi lai, kan tei hrimhrim lai. Zei fa hna, Hakha chung ummi vialte hna, kan mipi hna, siangbawi, kan siangbawi te an lu phumnak si caah hika hin meiceu hi ti hin Pathian bia hi a kalmi si caah zei kan ti hnga, zei kan tinak umnak cio paoh in kan khua kan ram kan peng kan tlang kan miphun hi a zalon khawhnak hnga dingah hika na khua na ram te na duhning tein na ṭamh khawhnak hnga dingah hawi lawh khawhnak hnga dingah hawi miphun lawh khawhnak dingah next generation fale siseh kan khua kan ram zong hi ramleng na cawnmi vialte heh zalong tein na ṭamh khawhnak hnga dingah a nungmi Pathian an kan umpi peng an kan umpi peng i mitphuh kuttong bangin Pathian a nungmi Pathian nih an kan umpi caah hika zawn te ah hin Pathian tlaih bu tein miphun le ram hi daw usih sersiam usih hi a ralhrang kut hin luat khawhnak hi a pakhatnak te ah chia usalaw dawtnak te i zuam usih ti kha sawm le leh kan duh ko ka nau ka lawm. Siseh, siseh. Kan i lawm tuk tuzan cu na chimmi an ṭha tuk hna. Tu cu vei zong he biak le chal ching sang biak biak zong he kan in hmuh lonak sau ngai van in ngai ngai tu cu Australian rak kiar hnu hrim cu a rak lut theu te lang tin a rak lut bal lo e. Atu bia pakhat mi nih an hal mi van hal chin lai e mah khawh cun hla na vun kan sak biak pe te lai mu. Vai ah Tunai kha Saicung Hnin nih kei zong vok ka rak thawh lai ti rak thawh cang ba thawh cang lo dik kan phone number kha rak kan hal le Saipi cung zong kan i lawm tho ko lai ni kha cu a rak thawh lengmang mi si. E online chungah khan tangka mah zah ka rak thawh ve lai vok si pek caw si pek facang si pek timi pawl kha cu kan in upat bak hna ram le miphun dawmi cu nan si. Saya ṭuan mi cu kan in upat hna lo hruaitu nan si a saya khan nan ṭuan te lai tu cu coach ka rang tori duh hlah mu. E hika zawn hin nan halmi chung te khan CDF na uarnak hna an din an felnak ṭhatnak bochan awk tlaknak kha cu tampi na chim cang e nan hal ti le lo e. Hika hin mipi nih then duh ngaimi ZRA kha Dr. Reverend Kampu Haukip zong nih zeimawzat cu a rak kan chimh cang na ti khan nangmah nih na hmuh ning na ton ning zeidah cang timi kha mah nangmah hmurka bang thein duh ngai ca khan ZRA kong kha vun kan chim law a dih in ka hen leng biak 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 nih hla vun saknak vun kan pe piak te lai tampi kan i lawm. Si ka lawm na thiam ngaingai. ZRA hi an rak thok hi keimah khi ka tai hnu ka rak tuan ah hin thok ka te si. Saza Pau timi Ko se election i MP a tuanmi nih khan thokpi hna i India hi an dohmi si. India ram ah Manipur i kale ummi an si hna. I annih hi Kawlram an hruaitu deuh paoh hi Kawl lei i university siang ah 88 i chuakmi le atu MP pawl an si tikah kan i kawm ngai hna. Zei si poah ah Kawlram hi doh ve ko kan ti an duh lo. Sana India hi an doh. I an headquarter tiang ka phan. An hruaitu saya pau zong hi khi kan i tong lengmang aa daw ngaimi kan si hna. Khalio zong kan i kap bal lo. Amah vete anmah i khuaithuat ka ti lai cu te atu a chuakmi zatari hi anmah i khuaithuat an si. I tha tein Kawl ralkap hi an doh rua lai tiah i an hruaitu zong kan i theimi hna an si. An doh lo. An doh lo i Kawl he an i bawm. I a fawinak in bing an tuah mui siwan an cing mi an si hna. Cacun atu ZRA he ai hawikom dohmi paoh hi international nih ramkip ummi zong an i tlaih hna lai. Ka chim than lai. Atu ZRA he ai hawikom dohmi bu paoh atu a tangmi vialte kha ramleng nan um ahcun atu kan i tlaihter khawh hna. Khakha si international law nih ngah lo khakha. Cacun kanmah Chin miphun kan si tikah he tiah kah lo ding kan ti lamang ko hna nain atu cu a si kho ti lo. Kawl ralkap he an um ti cang. Atu le bang hna cu cikha cu Kawl ralkap kha vanlawng a rak i atu hi tuzang ah a chiah hna cu Kawl ralkap kha mu zadai kha a chiah than hna ka khan. Sanain kan dohmi ral hi kan i fiang. CN, CNF, CNA, CDF hi a cheu khat cu kan dohmi ral hi kan i fiang. A cheu cu politic an thei lo, a niutai an thei lo. An i palh sual lai ma kha. Cacun CNF le hi ti a kalmi paoh hi ni ni ah CNF hi zei policy dah kan i palh. Na kan sawh duh ahcun policy sawh bak ko. CDF hi zei policy ai palh Hakha CDF hi. Na sawh duh ahcun ma kha sawh ko. Sana rian kan tuannak ah pakhat pahnih paw a palhmi le a sualmi cu kan um hrimhrim lai. Perfect cu kan si lo. Mah kha policy si lo. Mah ca cun kan miphun hna a policy tu ah hin kal tuah hna usih. A policy kan palhmi tu ah hin rak kan sawh u. Cu si lo i ralkap pakhat pahnih zudin maw buai maw CDF pakhat pahnih buai maw nan kan i Chin miphun cu unau rual chuak khat ah hin pakhat pahnih fa cu innchungkhar kha zuding sei a buaimi lawng te pe kan si ko cu kan tuanbia hi ruat u nan chungkua cio zong ruat hmanh u hi tluk a kaumi a lianmi minung a thong dengmang i a tlongmi mino hna an pal an suammi kha policy si lo kan i palh tawnmi cu khakha si khakha si caah atu zat le cu CJDC tiah kan rak dirhmi CDF lio khan Bongyan tu kan ti cang. Amyota yan tu kan ti cang mi si. Atu zong anmah kah kan duh lo, amah nih Kawl ralkap kan kah lai tiah he anmah nih kan kham. Mah ca cu ka ti cu hi a leng ah phun a chung i an rian tuan mi hi kan thei tuk kan thei tuk. CDF Atu i Nui U Taw Hlaing i a chuakmi CDF vialte le PDF vialte kan duh tuk hna. Zeidah an tuah? A leng zeidah an chim? Kan theih tuk. Chim a ṭha lo caah hika hmun ah mipi zong nih kan i fian ding cu Kawl ralhrang a dohmi cu pakhat an si zongah mibu an si zongah a phuih si zongah Kawlrampi ah kan i bawm dih. Kan accept dih. Kawl ralhrang doh lo i ka doh ti ko i Kawl ralhrang he na le hmuh ti lai a chung te a thli te a bam cu kan thuat dih ko lai. Kan thuat dih ko lai. Mah kha kan i hi media le vei chim hi CNF CNA nih cun kan duh lo. Zeicah ral tuk le cun tampi chim phung si lo caah nu le pa a zohtu vialte tu nih rak kan hmu ko u. CNA CNF cu atu kanmah CNA CDF i tete hruaimi papo cu international law zong ah an him. Tainta vialte zong zoh CNF cu mui sewa kan kin sin ca kan pu le vialte zong nih an vak. A dang tainta an vak ngam lai. Cu ve bantukin cu ve bantukin hi bantuk tainta dang he maw kanmah Chin chungah maw mui sewa he ai pehtlaimi minung alive mahamei a tuahmi cu atu ramdang i a rak support mi paoh tlaihter khawh nan si ti te kha international law hi bantuk mui siwa a tuahmi hriamtlai pa he au a khuang i he chet te a bawmmi kha tlaihter khawh nan si ti te kha vun i phit le langhter kan duh ko zata ei kong ha pehtlai ka lawm. Siseh, a tawi zong tawi, fian zong fiang, ṭhat zong ṭha bak. Thawngṭha chim pawl nih chim i vei caan tlaitu nih a nolh ṭhan lengmang khi a ngaitu ca nuam lo tak mi si an rak ngeih cio ko bantuk khan ka rak dolh ti lai lo na chim ciami kha rak theih cio ko lai. Biak biak nih hla vun sak le hlan te khan bahal bahal lo awk ah a pam tuk lawng silon a haltu pa kha CNA ca siseh CDF ca siseh phaisa thawh zungzal mi si keimah nih cun VIP a ka ruah bak mi si. Vai ah a hal mi kha kan hal lo sual ahcun tangka ka rak thawh ti le lo he kan ti cun kan lo bak. Cucaah cun Florida mi si Pu Sibik Thang keimah cun unau bantuk a dawmi kan si. Amah nih an hal mi te kha AA nih Palewa lei ah hitin hanu buaibainak chuahpi lengmang mi he hmailei an thlah siang te hnga maw Palewa hunak hi kanmah ta si tiah Laimi he an kan cun kan chut hnga maw timi te kha nangmah na hmuh ning pumpak a hmuh ning in rak kan chim selaw kan i lawm ko hnga an ti. Mah a dih bak khan cun biak biak ready cang mu. Sorry. Si ka lawm. AA hi cu kan chim kha atu lio nuai u taw hlai ahcun ralhrang doh paoh kha kan i bawm dih. Atu AA zong si lo, KIO zong si ko. Atu hi K3C kan i ti hna i kanmah Chin le Kachin hriamtlai hi Kawlram hi hitin kan ṭhen i anau-phat hi kan si. Cun a si pat ah khan Karen pawl khan si. Siam pawl khi. Mah kha si tikah atu ah KIO hi zoh law hi kan Chinram tiang phan cu an kan dohpi cu mu Chinland chungah. E zong nih atu hi Chinland chungah doh. Cu ve bantuk UN zong nih ralsar kan dohpi seh kan duh ko. Kawl ralhrang thongh khawh ding ahcun amah ve te a dih tikah kir hna seh. An ram cio ah kir hna seh. Hi ka hei keimah nih ka doh caah keimah ka um lai ti caah no. Palewa cu kan ram si. Kan Chinland si. Pathian pekmi si. Kan ṭhuat ṭhan ko hna lai. Mah tete kha fiang ko lai dah. Se, a fiang ko. Kan ram simi kha cu ahohmanh cucawnak nawl an ngei lo e. Na chimmi kha fiang tuk ko. Zapi zong hna tla ko lai te ka ruah e. Atu cu biakbiak nih hla kan sak piak lai i a dih in update ummi kha Pu Fung nih rak peih beh te lai tampi kan i lawm. Siseh, Pu Henry ka lawm. Ka min khan ah ka palh bak kho. Biak biak ti khan na van ka auh i na ka thlen pah ko hi. Si caan saupi nan sin zong ka rak i tel kho lo. Ka phuhrung ngai a ka zohtu zong siseh rianṭuantu nan hmai zong kan khap bak hna lo. Uh, rak ka ngaithiam u ti kha zaangfah kan nawl hna. Zanmang tiang Lairam ka ngai timi hna si lai. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le lai lungrawn ngei fah hringhran cu. Zaangfah tein a mute lomi nan um maw? Mitthli dai Um lam um lam Ka aw kha a chol dih lem hete. Pipa kha pipa kha an bawm pah lengmang pah lengmang. Pumon kha kan mute ta le ta le. Vun nan piak ṭhan te hna seh. Ke ṭhai ṭhai. Khin kan aw a chol dih le rak ngai thiam ko ne u. Nitin zantin lungsi vangin Ka van rem ta la van ka sawm ṭhan ta mu zaangfah tein. Na aw kha fiang ngai ko na a ṭha dih ko nan. Vun i Siseh. Ah, vun rem ko vun rem ko poi lo keimah ka vun lut colh lai te. Siseh. Zeiti ṭha. Ah, ṭha i zong tuzan ah na mui te kan vun hmuh ṭhan e kei hin a kan vun palh e ṭha i ni si maw tiah ca kan kuat e na ka let duh ti lo tu he thin na ra hung ve cang te ka thin vun phang ngai e. Zei paoh siseh law tuzan ah na van kan telpi ṭhan i kan i lawm taktak a si. A bikin ka hin kan u kan u Mon Pu Mon kan te lai te a liam ciami cawn ning ani te khan kan rak in hngah nain thlichia ruangah kan rak i ngaih ngai sihmanhsehlaw tuzan caan zong a Bawipa nih a rem ti kan van tong ṭhan i kan i lawm tak kha si. Tuzan i kan caption kan topic kha kan vun thlau sual lai ti kha kan vun phang ngai i kan topic cu atu lio ah CDF Hakha nunnak thap in kan nau kan fale mi thar te training an kai mi caah tlang kan au mi si timi te kha pakhatnak bik ah vun chim ṭhan kan duh i. Fung. Fung na tlau hui a. Tu hi Min Aung Hlaing nih an kan phomh taktak cang ko rua ta tu. Fung na mui le na aw tlau e. An vun tlau dih lio te khan pum man lei tuah kal ko seh. Law, lalpi pa. Se na ong maung lo hla pu fung na on lo ahcun a line vun tlau i sura. A rak lu le ca te kan vun tar colh ṭhan ti lai e. Ka khin pu fung nih a vun chim i okay kha vun pe ko kun zei zei dah cang pu fung. Na aw kha a lut lo kha. No, audio kha zeidik na a tlan Bluetooth ha a peh sual ma? Na aw kha an mute cun aa tuah ko na ti kha na aw pakhat hmanh kan thei lo. Pufung aw vun tuah lio khan tunai ah pufung chimmi kha kan tlangtar a simi meithla chung training kai cuahmah liomi kan paralṭha hna caah heh tiah cawtum pakhat ah 500 vok sumruk ah 300 i facang tun kha 50 ti bantuk tete khan kan ti khawh tawk cio vun ṭang hna usih ti kha a vun chimmi kha si. Update ding kha tu kha tampi a um. Update a vun timh pah cuahmah lio kha si caah khan update kha atu kha Pufung nih a vun kan tuah te lai i. E, ka hin Pufung a vun man deuh hlan te ah khan a aw a vun fian deuh hlan te ah khan Pu Kep Hnin kha na um ma na ṭhu ma? Pu Kep Hnin kha caan vun la colh ta ding in ka vun sawm ta lai. Nangmah nih biahal na duhmi um si cun Pu Mon kha bia vun hal ding khan Pu Kep tuzan na angki na cu ralkap a tla bak cangmi ka vun rel i ralkap aw cawi zong vun cawi sual te ah khan vun kan theithiam te ti kha a angki nih a ngeih ca zong si lai ti kha ka vun chim ta du. Pu Kem nangmah caan ka vun pek vun hal ta duak la Pu Fung a man a vun join ṭhan te la. Eh, a ka lawm taktak. Eh, hi bantuk in ka hin ah kan u a simi Pu Solomon nih kanmah CDF Hakha support team tlangaunak te zong a vun kan telpi i kan i lawm tuk timi kha a hmasater bik ah vun chim ka duh. E ani he Halkha cu a si ko caah Halkha he hin cun kan i hua lo timi zong kha vun chim chih ka duh i Halkha ṭanhmi si i hmailei zong ah hi bantuk hin kan ṭangṭi ko lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah naite ah anmah khuate ah kan vai hmu i hmante zong kan i thla i ka rak kir tik ah hin atu zong hi amah ning te si ko. E tar hlei lo ani hi a van ṭha ngai. Kan nak in upa pi sinan amah nak in tar pipi kan lo dih i Pathian nih umpi. E kum saupi lungrethei le vansang ngai in ramtang ah a um ko nain Pathian nih umpi nihin ni zong ah ngandam te he kanmah sport team tlangaunak zong ah kan vun i tong kho hna i kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duh. E bia kan in hal tikah khan ahohmanh ngaihchiat lo le thinhung lo tein si kho seh ti zong khi kan duhmi si cun mi zong nih khan tampi nih an kan ngaih tikah hin tampi zong nih vun thei hna seh ti kha ka duhmi si. E, na vun chimmi chung ah khan Halkha CDF kong kha tampi kha cun na vun chim cang nain a vun fiang tuk deuh rua lo tiah ka ruah i mah te ah khan vun bet chap ka duhmi cu Halkha CDF hi zeitluk in dah naihniam tein nan um ko timi te kha a tawi te khan a vun kan chim ṭhan law mah te kha kei ka vun in hal khawhmi siseh ya ti ahcun mipi nih an kan zohnak ah khin aa rem lo taktak mi ah an kan ruah. A si lo ee, kan i rem ko ee, ani kan i daw ko ee, tiah ti len zong ah hin kan chim mi an ngai duh bak lo. Mah caah cun nangmah nih na chimmi ah hin cun mipi zong he tampi kha an lung kha a si lai i cun tampi zong kha mipi zong kha an lung fiang lai ti kha vun chim ka duhmi si. Mah vial cu si ko seh tampi ka lawm. Pumon na aw kha na vun i on ṭhan ta hau. Na aw kha na vun i phih i kan vun i phih ta i hlasak ding ah khan a tang te na keh lei i a tang bik te mai mai bantuk te a cuangmi te kha on na vun hmeh ta hau. Mai a cuangmi zawn te kha na hmeh lai. Aw ngah cang. A fiang maw? Ah. Fiang fiang fiang. Siseh, ka lawm a hal zong na thiam. Hakha CDF le CNF hi a fawinak vun chim ahcun a ṭuanṭi kan si. Cun anih hi hika ah kan umnak pi ah hin ṭha tein chun zan kuzale an i chiah hna. Pinah hin ramchung ramleng khual vialte hi CNF zong hi an kan chan ngai. An inn hi lian kaw hika ummi hi an khual pawl hi dothlennak a tuahmi CJDC tiah form lio i CDF vialte zong hi hi ti an kal um ah an inn ah a si. Tam deuh hi. Cun PDF timi kan nan theih hna lai dah. Kawl chung ummi pawl zong khi an inn toto an ra cun sizung khi an rethei ngai ka tete hi hna zong kha hika hi ramchung ramleng nan kan theihpi awk ding ka duh. Cun annih hi atu zong ka chim i noi u taw hlah i hiti keimah pupa ka zoh na Hakha he aa kap pengmi si cat lo in mu hihi a tam bik sa men lai tin ka ruah hi chung vialte zong ah hin E CNA ah hin a kal ti peng si ko. Atu zong ah an kal ko. I CNA ral tuknak ah kal lai ti a sawmmi hna Hakha hi an el hi ka thei bal lo. Hika an um phak tik zongah i Hakha kan va si ve ca zong a si kho. Kei ke in kei le bang hna hin cun hika hin a luchuak bikmi le ai daw bikmi cu keimah zong hi an conference tete ah hin ka va telpi peng hna. Ka tete ah cucun si deuh seh hitin tha deuh lai lo maw timi kha hi an zulh ngai. Cun Hakha CDF le CNA, CNF hi an i hua timi kha cu biaping palo theimi nan si lai dah ka ti. Cu nihin ni ah kanmah CNF i amyota naingai i Chinland pi chanchuahnak policy tangpi a kalmi an si. Khakha anmah tein policy dang an nei lo. Hakha CDF he mu. Kanmah CNF policy tangte ṭha tein a kalmi an si i an i raltumi an si ko. Ngai i tihin ka tuah lai tiah a dang CDF bantuk kha an si lem lo. Ṭha tein politic le cu CNF tang tein kalmi atu ralkap zong cu te khan kal pengmi an si ee ti te khan in fianh ka duh ko hna. Cu hika hmun ah hihi hika ummi hna hi cu ee khakha khi khual an nei ngai i maka te zong rak rut thiam u law anmah zong ka hin an rak lut chuak keimah zong ka va kal peng. An inn zong hi a ṭha a lian hi kai uangpi ngai hna kei cu Hakha CDF pawl hi kai uangpi ngai hna i mi lungfim lawngte Chen awk tlak tete an si. Hawi bantukin zuding sa-ei an si fawn lo. I, i sik ding zong khi um lo, i rem lo ding zong khi um lo. Tiin ka hmuh ko. Kan chim herhmi paoh le kan herh na paoh ahcun kan chim paoh ah khin khi an tlinh an tlinh. Zeitik ah kanmah doh in cun kanmah hika bia ngaih lo ah mi ka thei bal lo ee kei cu kan i daw peng ko tiin ka hmuh ko hi kai lawm. Ka lawm taktak a fiang taktak ee makha cu an hun theih cang ko lai ee. Ka lawm tuk ee mah te kha kei vun in hal duhmi te cu si. Tawi tak fiang tak in na vun ka leh caah ka lawm. Ka in ufung nangmah sinah caan ka vun chanh ṭhan. Siseh ka aw nan thei cang ma? Okay. Sorry bak si ka ngaithiam u. Keimah dai thlan si. Pumo pumon zau le o ngai ka ngai tuk ruang ah battery ka rak chat lo sual he. Thi ne ka di ta ka se keimah pal si. Ai thiam u. Siseh atu nai i kan tlangtar kha kan vun pe ṭhan lai i tuzan caan ah a kut a sammi update te kha kan vun tuah hmasa lai i cu hnu ah keimah biahal ding pakhat hrawng te ka ngei ve ma cu biahalnak ka vun tuah te lai. I tuzan caan ah Chinram, Laitlang, a bikin Hakha, CDF, CDF Hakha a dawmi hna training a kai liomi kan fale hna caah kutsamhmi tu tiang cazin chungah a rak lutmi panga rak um i cu panga chungah cun pakhat balte tuzan i kan guest speaker simi Pumon caah lakphak dinnak dingah ti kan nau a si ko lai ti ka ruah. Bawitling nih Pumon caah 50 te a rak senmi um i Pumon sin zong ah khan kan ngun keng hna nih a rauh hlan ah kuat piak khawh kan rak in zuam lai ti zong kha van than kan vun duh. Cun a tangmi ka vun than dih khan lawmhnak zapei kan rak bengh piak te hna lai ti kha vun chim cia ka duh. Cun a pahnihnak i kut rak sammi Pi Sui Ṭhai dollar 100, cun a pathumnak Bawi Thawng Hakha Cawbuk dollar 50, palinak Zanhin Hrawng Vun dollar 100, cun a panganak ah Nokhar Hakha Khuahlun dollar 100 khakha atu kanmah sin kan bank khong i a rak lutmi kan ngunkeng hna nih update a rak kan tuah khawhmi si. A dang tete zong update ding ah cazin chungah direct in a lang li lo ca si men lai a thawh ciami nan rak um si. Kan in hrelh sual hna si ahcun ka zawn i tuzan live i comment zong ah khan rak tial ko u. Pakhat le pakhat lungthiang tein kan chim zungzal mi cu hohmanh perfect kan um kho lo cun internet line in rian a ṭuanmi kan si hna tikah kan chanbaunak kha a tampi lai caah khan mipi nih rak kan ngaithiam u ti kha vun chim kan duh i tunai kut samhmi hna caah kan zate lawmhnak zapei beng ding in kan vun sawm hna. Kan i lawm tuk. I siseh biahalnak bantuk in kan vun kal hlan te ah khan kei zia ti cu tunai Pu Henry nih a vun chimmi number kong kha phut tiah ka vun chim ko ka palh rua lo ti ka ruah. I bawlung na chuih lio ah hin atu bantuk pi hi pumpululh pi hin rak si lo i pen nawn te nak yang ngei tiah kan u le lakah kan rak in auhmi na rak si i mah lio i na number te kha keimah nih ka palh sual le ka ngaithiam law Belenda do in na rak kal ruan number sarih tiah ka mithlam in a cuang e na si ba si lo timi te ka zong kha na kan leh chih te lai ti kha pakhatnak ah vun chim ka vun duh. Cun bianuam bantuk ah vun chim ko si law tleicia zong a si na tein a unau chungkhar zong nih tuzan caan ah na rak kan theih sual ahcun phundang ruat lo rak kan ngaithiam ti kha duh i Halkha i kan u le hi bantuk atu diarmi ah hin tleicia kan u Ceu Thang le atu Pu Mon hi an mui cu an i dawh lo nan nungak nih rak uar ngai na cu mi zei dek rak si ka thei lo mot hna zong an rak thiam mot khin kan rak ceih pa hna i capo pe tak amu Pu Mon hna cu der nawn te ke pen te khan rak si a pet choi zong a rang bak a zar bawlung chuih lawng rak si lo a hlia khung te hna cun tawe maw zei dik si mi ta tia ma rak si a rak tli khan a thong bak mi si i ma cha hin nungak nih an rak uar ngai hna kan u tleicia Ceu Thang le Pu Mon he an rak uar ngai hna i an rak uarnak kong kha kan hei hal lem ti la lo i nungak nih an rak uarnak hna hi a sullam cu rak um ko lai timi te kha Pu Zei nak man rak uar deuh man cu na chim dan cu Pu Phong. Zeitin eh? Pu Zei nak Pu Zei chan lio nak man rak uar deuh. Ah kha kha cu an hnu kan pe te lai tuzan cu guest speaker a khan Pu Mon si ca khan Pu Mon kong do kha kan vun khap ka do lai te Pu Zei tu kha tu tunai ah Pu Mon nih amah nih sermon pe te lai eh siseh I question vun tuah ka vun duhmi cu tuzan i live a kan zohmi ah question tampi nan rak ṭial hna. Natein kan i Rungtlang Au Thawng nih kan in let piak kho dih hna lo. Kan caan zong kha aa tel khawh caah khan a bik in mi mithmai kan zoh ti si loin ram le miphun ca le mipi ralkap hna caah tangka a thaw deuhmi tu kha cu usa pek i hal piak kha cu nan si ko lai. I kha kha cu vawlei cung thil kal ning ti a si ko. Chawva in siseh, caan in siseh, a re theimi tete kha cu hal piak deuh nan si ko lai. A dang nan halmi zong kha a ṭha lo kan tinak si lo i caan kan ngeih lo caah khan Kawl holh cun usa pe sinit kha cu a kal ve hau caah tuzan ah khan ka hin Sia Henry zong nih tampi a rak hal cang bantukin comment chung khan cun kei ka hal lem la lo i pakhat te lawng ka hal lai a dang tete zong caan an herh ve lai caah te zei paoh siseh law i Pumon hitin hal kan vun duh. Um, tunai training harnak kong te khan vun chim tik ah khan uh, atu i nanmah Kachin ram i nan rak kai lio ah hin uh, training thla nan kai. Tahchunhnak ah uh, phundang ruat loin kei zong Kawl ralkap rak ṭuan balmi ka si ve caah thlaruk kan rak kai i thlaruk hi kan rak i za lem lo, a tling lem lo. I Kachin ram nan rak kai lio hin thlazat nan rak kai. Cu a tawi fiannak tein vun a point zawn te kha vun kan chim piak law. Atu i kan ralkap mipi ralkap mu CNA CNF kan ralkap zong si hna seh cun CDF i atu a kai cuahmah mi hna hi keimah ane cun tam deuh khi kai hna selaw ti ka duh a tlawm bik thla thum tal cu nangmah nih tah zeizat hrawng hi thla zeizat hi tah a tlawm bik kai hna selaw an ca hrangah zei kan ti lai thabatnak innak zong siseh harsatnak intuarnak zong ah an ca hrang ah siseh cun sa tuih let tuih zong in te biuha lei tiang zong in thla zeizat hrawng dah cawng hna selaw ral do ding puitling ah an chuah khawh lai timi te kha vun si selaw a dang tu kha cu ka hin hal ding lo an rak ngaih cio lai ca khan keimah te pakhat kha kan vun hal lai i belet ding in puman kha kan vun sawm. Elo, kai lawm tuk ee. Kachin ah hin cun thlakhat le cheu thlahnih kan kai. Kummandu tu hi thlathum kan rak hna. Kei hi Kachin ah kummandu Kachin ah hin training sia an ka thim. Mah training sia khan anmah Kachin rampi kummandu kha kai ding si lai ca zeiti kummandu kai kha kan rak kan duh cio i kan i tel kho te hnga maw kan ti lak lio ah kei kha kummandu chimtu ding saya an ka thim chap. Kachin hi commando ka pek bak mi hna a si. Atu an si usi cho hi Kuan lung hi commando training ka rak pek mi si. Atu atu lio te Kachin si usi cho hi. Cun hika hin cun kanmah CNA hi thlathum kan i pe. CDF hi ni 20 kan pek hna. I atu i CDF i an training tete hi cu tam deuh hi cu khi meithal a tlin lo tikah mu a vai doh lo. Hika i kan i timhmi hi cu kan i si ahcun kan tlaihmi dothlennak kan si caah meithal hi phuntling kan tlaih. Ral sin kan hmuhmi zong kha zeipaoh kan hmuhmi kha tio ah hin mah ca cu hika hin si hi ṭha deuh tete in kan pekmi hna si. Hi thla thum hi kan i dothlennak ta cun a za ko ka ti. Cun atu hi kan dothlennak hi zoh tikah khuachung kah khuachung ting lawng te si caah hin tam deuh cu hi a thu special in training pek thluahmah special force pawl hi tete kan pek kan pek thluahmah i hlanlio training kai ka le tu chan training kai hi ai dang lamang le maw a chan hi ca cun CNA hi atu bantuk a fawinak cun ramleng kan fa nau le zong nih an kan pek piak cang. A fawinak chim ahcun Kawlram pumpi ah hin taron a ti thun kuamin taron a hmasa bik a hmangmi kanmah kan si. Hihi ramleng i kan fanau le hi an za tuk cang. Khakha an min chim cu ṭha lo le maw? Khakha si caah hi Kawl ralhrang nih an kan tluk lai lo. Chin cu an kan tluk lai lo. Khakha si caah khan i pek ka si tikah atu atu zong cu tampi nan hei thei ko lai kan Pu Thawng Pu Thawng Thawng Zilian hi khi ani hi a chan chung vialte Kawl ralbawi lak i a thiam bikmi training tiang a kai ve mi si lo maw an bochan ve mi commando bak si ve i atu ramleng luahmah lawng te atu a rak phan ti zongah a fawinak cu Naypyidaw tiang hi biwa sui po cang. Khakha si tikah cun kan myone pawl hi cu kan kan fanau le hi ṭha te training kan pek ṭhan hna lai i kan ṭhuatter lengmang ko hna lai. I hitin chim ahcun sniper zong siseh, hi rocket zong siseh mu, cun drone zong siseh, a dangdang zong hi hi Pathian nih kan miphun hi a za cang an kan ti. Ramleng i kan fa kan nau le hi a thiam hi an tam tuk. Hika nan ra, kan chim an kiar. Talang mang si tikah kei cu Chin kan si hi kai uar ko. Ramleng i kan phak zong i Pathian nih hi vialte kan miphun chanchuah dingah hei ruat ko law vawlei cung ram rum ram ṭha timi ram 15 Chin miphun kan um cang cu mu. Mah i kan fale cacawnmi hi human resource a ti awk ṭha lo. Kei cu ka ti ko. Hi kan ram hi ṭha selaw kan ram chung te caah cun Chin hi kan pam tuk. Kawlrampi kan uk lai ka ti ko sata. Ram cu fimthiamnak nih pei uk ko cu cawnnak nih. Hi vialte kan fa kan nau le America fimthiamnak, Germany, Norway, Denmark, Canada, Sweden, phuntling ram phuntling thiam i cu Chin kan si. Hi atu ralkah zong hi kei cu hi thlatu cam tu i rual hna usih law hlan lio i Kawl miphun Kawl vawlei cungah Kawlram a sifak bik Kawlram chungah kan i Chin i a sifak bik zeihmanh ṭunṭhuap si ni ni tiang kan hmu lo cu mu dang tai ta tam cu an sui ngun dawh ral an tuk cu kan i cu mipi si hi ram chung i zeitindah hi meithal le vei kan chuah hi vialte ram leng nan kal i hi vialte nan vun chuah i hi kan tuk ko mi cu mah na atu thluak hi tampi fimthiam in hi doctor zong rak tuan cang cu ka hin an kia Australia na ca an mak tuk Norway te hna hi doctor an rak tuan an rak tuan i an kia hi a dangdang an ra na an chimh na hi raltuknak le in ran chim na i kan tha thluahmah ko lai. Ai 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 Kawl kan kan uk lai ka ti ko cu. a chu a Chin ca chim a Kawlram pi bak hi uk ding hi fimthiamnak hi vawlei cung rampi ah hi kan ram te ah hi hi hawi dang China bantukin thil chuak man sunglawi kan nei lo nain ni ni ah kan Kawlrampi chungah Chin miphun nih Pathian nih thluak ṭha bik cawnnak thiamnak sannak ramkip ta i an kan pek mi si. Kha vialte kha hman i heh chan pa cu aho fa nih dah kan celh lai e a kawl mi aung lai luk malak le hi bantuk fiar lo don thei cu tu hi kawl ralhrang hi an zoh lai an fiar lai an ei lai an din lai an thah hna lai mah lo a thiam mi si a zei an thiam lo fiar lawng an thiam fiar a thli te fiar um lo le va thah va kah va thah va fiar mah lawng an thiam a zeihmanh um lo ahcun lungdong lo tein kan miphun hna hi hna pawl doh hi cu a nuam tuk eh hi hna pawl doh lio i kan i tel hi cu a nuam taktak ka si hihi a thiangmi raldohnak zong si kan miphun caah kan ram caah kan biaknak caah si cang tikah khin khi aho paoh nih kan fa kan nau le tete zong hi kum hlei nih kum hlei tu nih ral kan doh lai an ti hi ual an um tuk mah ca cun pakhat le pakhat tu kha tiah kan ti khawhnak te khan i i pe u selaw atu hi Kawl ralkap hi atu kan tlaihmi hna hi 60 leng atu kan sin ah um kan sin ah um Kawl ralkap cu Kawl va tuk hna kan duh lo thiam lo tuk hlan lio ban mah lio chan bantuk si lo an bak lo tuk hi tlik le zam lawng pe theih ko cu fiar mah lawng theih cang mi si ca hi ka kan tlaih mi hna hi ka i tuk hna nu kan duh lo ei ko kan ti ko hna hi kan khial ti hna lo mah tete cun in let ding lo kai lawm e. Siseh, bawlung na chuih lio na number te kha vun chim ta law. Mah lio ka cu hi Michael Michael ka si i 11 le 8 le 10 hi Ah, hun tling in tete khan ka ve Sia tawn. Henry Ka nih lawm. a tei tinak si. Ka lawm ka lawm. Siseh Pumon kan i lawm tuk. I caan tam ka vun la ti lai lo i a ṭha tuk i tuzan caan ah a rak kan zohmi hna ramchum ramleng ummi nu le pa u le nau hna nih kan vun theih dingmi cu kan fale nih an nunnak an pek cang tikah thi sawsawh ding le thaba sawsawh ding le paam sawsawh ding in sian an um lo. Cucaah cun training cu ka in kan ralbawipi nih a simi nih thlathum tal hi cu puitling ah an si lai timi hi tuzan ah kan rak theih tikah hin kan fale zong hi thlathum hi cu an kai lai ti zumhnak kan ngei. Cucaah cun a tlawm bik thlathum chungah an eidin an hruk eih a herh. Va kal sawsawh i tuzan i a rak kan zohmi hna zong an like na kan pekmi kha kan i lawm ko, kan i lawm lo ti si lo nain like sawsawh kha cu pek a fawi tuk. Okay, hat te hna pek zong kha a fawi tuk. A bikin tuten ah a herhmi cu innchung khorkhar kan nunnak ah siseh khazei kan cawlcanghnak paoh ah dollar kha herhmi si ko. Caah cun tuzan caan ah hin kan tlang kan tarmi bantuk training a kaimi hna kan fa kan nau le hna caah kutsamh ding kha pakhatnak bik ah kan rian si ko timi te kha kei ka vun chim khawhmi si selaw kai biahalnak kha ralhrang na tuan lio experience ti si ralhrang kan tuan lio experience kha cu tuzan caan ah le tuchan ah chim awk a tlak ti lo ke i chim ngam ding zong kan si ti lo ningzak lei kha si cucaah cun ka rak chim lai lo rak ka ngaithiam u ti kha vun hal kan vun chim ka vun duhmi hna si atu ah David kha hlasa ding in ka vun sawm lai i David hla sak di khan kei ka lut ti lai lo ka hin tuzan i kan ming host simi Lalpi pa nih khan na rak luh colh ding kha kan vun sawm i David nang ma caan. David hlan ah khan Thai kha kan vun vei cang mi si Thai tu na khan vun na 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 instrument tlamtling cang ma a tlamtling Thai kha vun pe law ma kha kan si deuh sila. Siseh keimah kha ka connect dik connect si ruang sorry si ka lawm. Thai kha Pumon na aw ka kan phih chung lai nangmah holh caan te ka vun na vun i on ṭhan ti law ka vun phih lai na aw. Se ka lawm. Lairam ah na kir lai maw timi hla salai ka van thlen ṭhan. a hram riangmang. Maw ka fa dawt tiin a au lengmang. Hong kir ko law ka fa dawt tiin a au e. Hong kir cang law lai fa dawt hna kan Lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu na kir ṭhan lai kan Lai ram ah. Duhdin cuainak ram ah leng hmanh ning law, liamcia kan pipu hna tuarnak ruat in ram dang a nuammi par dawh cu ka tlan lai lo. Kei cu ka kir lai ka nu sin kan Lai ram ah. Hong kir cang law lai fa dawt hna kan Lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lai ram ah. Sungno na nu Lairam harnak ruangah val zeizat hi maw ramdang thlan mual liam hna. Maw ri mual liam cia val ṭha runrual hna. Zunrau thla taling Lairam nan kir cang maw? Hong kir cang law lai fa dawt hna kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Lairam tlang sang cin rung tlang dawh hna le Victoria tlang bawinu limro vale Run va hna le kan din tikhur te zong nih an hngah ko e na kir lai maw kan Lairam ah. Hong kir cang law lai fa dawt hna kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Kan i lawm taktak si chai. Na mui zong sau khual na tlawng peng i kan nih nuhmei le ngakṭah cu ṭhut zong kan ṭhutpi ti men lo ti kan ruah lio ah ruah lo piin nangmah bak nih kha ka man he ka rak ṭhu lai. A tlai maw a tuan maw na vun ti na vun nangmah lila nih ka hen siaherhnak ti he pumpek duhnak thinlung he khualaram miphun siaherhnak he khan hi bantuk na vun i pek ṭhan caan na cung lunglawmhnak tampi kan ngei i Bawipa tu nih na aw na zai hmailei zong in hmang chin ko seh timi te kha Rungtlang lungtlang au thawng ai u in vun chim ta duak duh i ṭha i kan i lawm tuk hringhran. Na um lei ah hin pukep kha tu ah na khuasik sai siam zong tho rua ka ti na um dan kha Vun aman comment si sai lo. Ka hau lo pu ze tak bik he. Azo bak he tak bik he. Ma ma cu se kan i lawm tuk ṭha e siseh. E ka hin update ding pakhat te ka vun ngei ve. Ka hin Canada Calgary khuasami tlangval pa te te Thatin Thang nih dollar 300 vok sumh ruk Hakha CDF ca a vun thah hna ca khan lunglawmhnak he kutbengnak he vun dong hna seh si kan i lawm tuk hringhran. Tlangval pa te na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi pa te pa fel vai pa fel taktak khi si lai pa cun Kawlram miphun ca hin khi Chinland Club te zongah heh tiah ṭanpi nak hin tu dothlennak vun kal atu zan zongah ti bantuk Hakha CDF kan ralkap hna ca khan training kai liam ca vok sumruk na kan thah ca na cung lunglawmnak tampi kan ngei. KGG lei zongah heh tiah a si khawh taw ṭangmi si. E ma cu te cu karlak ah fak tla mi cu vun i a karlak ah vun i fak pah kha ṭha ko rua kan sine vun chim pah kha ṭha ko rua ka ti ruang khan ka vun chim ta duak i sila nan biahal mi nan bia mi tete kha a ngaih nuam taktak e pumon he ralkap asinain vai ah aa hrocer bak lo hihi a mak ngai keimah ka ruah na cun vai ah a kan hro len te men le ka ti biahaltu nan thiam bia mi si ka thei bak lo e tuzan ah hin vai biatluan tein a bia he ngaih zong a nuam a fian zong a fiang tlamtling te kan leh dih tiah keimah nih cun ka ruah e e pumon na cung zong lunglawmnak tampi kan ngei cun atu zan ah Hakha Hakha cu um cang ko thu sawh cang ko zeihmanh tuah ti hlah i din ziar u a kan timi pawl zong tampi lungfimnak lungfiannak an ngei ṭheo lai ti zumhnak ka nei. A ruang cu amah puman zong amah pumpak hrimhrim zong kum 30 le kum ruk leng bak e Khualram miphun ca nunnak thap in a caan le a nunnak a zeizong a fawinak chim cun khi vawlei cung i a nuamhnak vialte kaltak mu Kawlram miphun caah nunnak thap in hin ni tiang a ṭuanmi si amah hmurka bak nih atu ah a kan chimhmi a kan ruahmi kha man a ngei bak tiah keimah pumpak nih cun ka hmuh i ka zumh i kan mipi zong nih tampi nan lung a fiang lai ti zumhnak kan nei. Kan chim ṭheo lengmang mi cu zei dah si tiah cun tlang kan au cio tikah kan aunak hmun hi aa lo cio hna lo i kanmah le kan ṭuanmi rian zong aa lo cio lo. Tahchunhnak ah atu ah hin Thai hi meithal vaa tlaih ti sila aa tlaih kho men lai lo cu asinain khualram miphun caah David zong sia a dam lo ruang aa din i meithal an i tlaih lo zong anmah le an zawn cio te kan ti khawhmi le kanmah zawn cio kan ṭuanmi kha si ko timi te kha nan vun theih i nan vun fian ning ka duhmi cu Hakha zong nih Hakha hi kan ṭanpi a hau. Hakha hi Rungtlang hi kan chimh a hau. Ralhrang kan doh a hau. Kan dohnak ca dingah hriamnam zong zatawk ngeih kan hau. Technology zong zatawk in kan thiam in kan i chimh a hau, kan i cawnpiak a hau timi le fundraising kan tuahmi tete zong hi nanmah nih atu i a rak ngaimi zong nih Pu Mon nih ṭha te a vun chimmi chungin khan rak hmuh in lung rak fian awk ṭha ngai rua ti ka vun ruah ca khan mu cu te cu vun tanh ta duak ṭhan ka vun duh i tu zong ah update tuah ding zong kan rak ngei len te lai ti zumhnak kan nei. A rak pe ciami nan dihlak cung zong kan i lawm i a pe rih dingmi cung zong kan i lawm i zeiti lai fanghra zong kha a ṭhahnem tuk a chiti chiti pungkhat bak cawk lai cu fanghra nih khan chiti lo in khan meh kha kio khawh si lai lo ti. Cucaah fanghra zong fangnga zong mak kha a biapi tuk mah ca cun a tlawm tuk ee hawi zahnih zathum zakhat an thawh lio ah ti lo bak in fangnga zong fanghra zong rak rawng ko khakha Kawlram miphun ca kanmah le kan ti khawh tawk kan kar hlan khawh tawn kan ṭan cionak te kha si ko timi te kha vun nolh ta duak lo awk ṭhat lo ca khan vun nolh ta ka vun duh i puman leitu ah tampi kan vun kal ko lai ca khan tuzan he pakua ah kan thok a ruang cu a ṭhal deuh cang ca khan pariat le cheu kha vaya North America ca khan a vun tuan deuh vak rua kan ti ca pahran pakuan kan thok i nazi pahnih fai ti lawng an kal rih i har cun 12 tiang zong puman zong caan na kan pek vek ko i vai 12 tiang atu hnu nazi pakhat tiang hrawng zong kha na kan ṭhutpi te ko lai timi zong kan vun nawl i herh ahcun 12 pakhat tiang ah zong kha kan vun pe te ko lai timi te zong kha vun chim ta duak ka vun duh i Pu Mon nangmah lei ah kan vun kal ko lai. Vei kha cu Pu Fung kha cu number kong cu na sung cikcek timi te tu kha cu thawng vun thanh ta duak ka duh. A zei zong ah Pu Mon le kan vun kal lai. Pu Mon kha kan in halmi a tlam dih a tlamtling dih cikcek ko rua ti ka ruat na chim a tling dih cikcek ko rua ti ka ruat e. Atu ah khan kan chim lengmang bantun ralhrang hi kan doh dihmi a si. CDF zong CNF CNA zong a hlei in CNA cu kum 30 le kum ruk chung kha a domi nan si cang e. E Nuai U Taw Hla Yin Hun ti khan a phuah si kha tampi vun chuah a vun si tikah khan atu ah ralhrang kan doh cuahmah lio i ralhrang doh duh hin loin a ummi tete hoi hna tahchun ah ZRA te hna cu na vun chim a vun si ko. Kha bantuk tete hoi hna zeiti lei in dah vun i forhfialnak a lam hoi hna um maw? Cun tah zeiti deuh in dah vun i fial hna silo zeiti deuh in thazaang vun i pe kho hna silo timi kha ramdang zongah supporter tampi zong kan um kho men ralhrang doh duh lo i a ummi pawl hna supporter pawl zong nih an vun theih awk ah ṭhatnak ding ah khan macute cu tawifiannak in ka vun halmi kha aa fiang ko lai dah ka ti macute cu an um sual a si ahcun an min theng kha chim zong hau lo khan an um ko an umnak ruang hitin tin si bik ah ka ruah ti bantuk tete le hiti hin lungthin ruahnak kan ngeih khawh ahcun ti bantuk te nangmah na hmuhmi kha vun kan chim nih ka vun sawm a sau deuh sual rua dik kan hal dan kha aa fiang ma dik. A zei zawn te kha a point deuh te kha a point deuh te kha tu ka vun chimmi cu atu ah ralhrang doh cuahmah cu a si ralhrang doh lo mi doh duh loin aa changmi hoi na hai ta an um maw an min kha va chim men theng lo zongah zeitindah thazaang pek in dohter nak a lam kha ti duhnak. Si kai lawm. Ah, hi bantuk hi cu thi le sa zong nih a kal i cawnpiaknak le muhkauhnak zong nih a kalmi thil si tikah khin hi bantuk hi hi a fawinak in cun hi India rampi hi dothlennak an tuah lio ah hin atu i lamkam i pioneer pawl hi an myonu pawl hi doh an rak duh lo. An duh lo tikah hi tluk pi India pi zalennak dingah an rak doh lio ah doh a duh lomi pawl an si te atu khi pioneer khi a sang bik an ṭuantermi hna si. Khakha kan ram zong ah hin hi tin zapi tein kan doh lio i a doh duh lomi cu a tefa chan tiang in a min um ko lai. Cun zei bantuk rian pek zongah rian sok zongah khan pek ding si te lai lo. Cozah a ṭuanmi nih maw khakha mah hna tefa kha cu khi doh a duh lomi an si hna ti khin Hakha hna va si selaw sang khat te khi va pek i an umnak sang te khi ca te tal piak i hi hna hi ralhrang Kawl ralhrang doh a duh lo doh lio caan i a duh lomi sang an si ti te khan a sang te khi kaa khat te ah chiah piak. A khua kip zongah atu khuate kip zong ka chim ko. Ralhrang doh i ai tel lomi paohpaoh cu an khuaram an tlun tikah sang dang te ah nan chiah hna lai i signboard te khi do miphun caah dothlennak ai tel duh lomi sang tiin a sang te kha vun biak vun bunh piak ah khan a ṭha ko hnga lo maw ti te khan vun i leh ka duh ko kai lawm. Siseh, tawifiang ngai in ṭha ngai na vun kan le kan i lawm. Cu bantuk sang chung hen ah kan i tel ve sual a si cu poi poi ngai ding kha si ti le teinak chung kan vun luh tikah cun mah ti kha vun i cinken awk ngai a ṭha ngai ka ti. Kan vun khen lomi tete Pumon hal awk kan vun in theih lomi tete hna a um sual a si ahcun nangmah nih zeidah dothlennak kong zong siseh cun ramchung ramleng ramleng ti a fawinak kan nih Hakha mipi ca hei ti ko sih Hakha mipi ca khan zeidah kan vun khen lo deuhmi kan vun i fian deuh lomi a um sual pingpang ah ti na vun ruahmi kha Hakha mipi ca siseh ram ramchung ramleng nangmah nih a ṭha bik in vun kan ruah ṭhan law tiah ka vun sawm ṭhan rih. Si atu lio cu Hakha theng khi si loin a bik in Kawlram mi Rengkun te hna ma Rengkun te hna i khua a sami kan Chin miphun kan i ralrin deuh hau te lai tulio dothlennak ah kan i ralrin deuh hau te. Ziahcun kanmah hi an kan ralhrang nih an kan ngiar deuh i zeicahtiah atu nai ka chim bantukin ramleng ah tam deuh fimthiamnak a cawngmi kan si i mihi Mi Aung Hlaing te nih mihi Bedin ah an hmuh ciami si. Zeitin an rak hmuh ti cun Kawl holh cu a nauhphet nih an i uk te lai ti kha an theih caah tawh atu i paipel an i beimi khi paipel an i beimi khi mikhi anmah Kawl holh in cu yatara chin tuahmi si. Kawl ralkap cozah pakhat nih cun ruksai bei phung si cu mu. Ruksai cu khazei ram paoh ah zei miphun paoh zei ralkap paoh nih an an beimi si cu. Mikhi kan pupa hna hi zei rian an ṭuan poah ah paiper beimi miphun kan si i Mirang ral kan tuk lio zongah Japan ral tuk khi paiper pak he a ṭhuami kan simi kha kan rak ṭhawng. Zumh awk tlak minung kan rak si. Kan ṭhawngmi kha atu kha anmah phungki pawl nih nih bedin an hmuh tikah atu khi paiper an beitermi hna si. Zirara an chehmi si. Sana mah kha an vai ma kan tei dih ṭhiamṭhiam ko hna. Khakha si caah khan nihin ni caan ah atu lio bantuk raltuknak ah hin cun atu ka phan piak bikmi hna cu Rengkun i khuasami Chin miphun hna, cun Mandalay do i khuasami Chin miphun hna, kan Chin miphun hi naite kum hra hrawng in cu kan ṭhangcho i kaa kip in ramkip zong in bawmhnak tete vei ah cun a sipuai lei zong a bin catang lei zong cun ngeihchiah lei zong in i he kanmah te tuan i cun a fawinak cu Kawlram pumpi thil tuahmi ah Chin lengmang si ko idol te hna zong ah mu khakha tikah cun khi Rengkun he ahcun Chin tathe ti kha si ko cang. Hlan lio ah niam tuk in kan hmuhmi kha tu sangpi kan atu ral tuk tak zong ah nui u taw lai thok kai i ngeichia i a tuahmi a thua hmasa bik i Chin kan si tikah i sitcawng pathum pak in a rami kha vialte kha mi mipi bawmhnak le Lai meithal bak aw Kha vialte kan thlok khawhmi kha Pathian bawmhnak si. Chin miphun kha atu hi raltuknak lei zong Kawl ah hi kan um ngai. Khakha khakha si ca Rengkun i ummi pawl khi atu ral kan tuk cang lai. Naypyidaw, Rengkun, Mandalay, Kale cathuat thluahmah si cang Hakha si zong ah khi phoh thunmi pawl mu lu yep phoh kami pawl nih hin an i phomh te hna lai. Pyusawṭhi hei ti bantuk pawl nih mu mah kha i ralring u law Rengkun in nun kha i lawm tuk hlah u nan ca nan ca ral ngaingai si. Nihin ni ah cu kan ram te a him bik ko. Mah te zong kha idea pek kan duh hna. Nihin ni ah Hakha i ummi hna nu le pa hna vialte zong nih ral cu nan tuk lai an ti Hakha cu kan tli lai lo an ti si. Khakha khi khi bantuk ruahnak ṭha ka uar ngai. Kan zaam tak lai lo, kan tlik tai lai lo ti peng kha si caah khan khate khan ram chung ummi hi tluk bom lak le hi tluk vanlawng lak le hi tluk nifatin te a puakmi lakah heh chat tiah ka miphun ka ram ka chuahtak lai lo a timi an um lio ah ramleng ummi zong zei kan ti hnga atu lio ral cu miphunpi ral si rampi ral si biaknak ral si atu ral hi kan tei lio ah next generation hi an dih atu hmanh ah hi zoh u law kan fanau le ca hin an life anmah i hmailei a um ti lomi ah kan dohmi si ko caah biaknak lei kan si zongah zei kan ti hnga kan pastor te kan Khrihfa upa te, nubu upa te, mino hna hi ral tuknak hin kan ti khawhnak tein kan si khawhnak tein cat lo te khan chat ah tang ko hna usih. I hnek nun hi nei hna usih. I hnek bak hau. Amah ca si, kei ka ca si te hlah. Nangmah thengmang te kha i hnek ko. Kan zapi te ra si. Aho fial chom hau lo. Aho bawmh chom hau lo. Nangmah te khan i hnek men. Hi ral tuk hi atu lio te a Kawlram pumpi an ti an ṭa an ai hram i kan Chin ram ah an ṭa an ai hram lio pi nangmah pakhat kha dai te na ṭhut ahcun na ṭhut cia siam a rem hnga maw? Khrihfa te na si hnga maw? A kha si caah zei kan ti hnga? Hi dothlennak ah hin cun a ka kip te naa tel khawh chung khan atu ka uar ngai khuate khua cheukhat hna ahcun kei cu ka ti ko na nihin ni ah camping crusade caan si lo ral tuk caan si ka ti ko kei cu thla cammi cu kei cu cat lo in rawl ulh in thla cam u Thla cam cu cat lo tein thla rak kan cam piak hmanh. Khakha. Ni cu ral tuk lio caan si pi caah he le he a crusade va tuah len ramkit ah va kal len atu le bang hna cu a hei ti ko lua cu khuate lei cu ka chim pah ko. Ral kan tuk lio Thantlang vei lio ah khan an tli dih. Atu Thantlang pi kan control Hakha pi kan ṭhut khawh tikah khuate lei an kal khawh lo tikah zeidah an tuah? Camping crusade tuah. CDF anmah te um ko mi sakhan te ah ramtang te ah um kha an khua an auh hna. He an lampi cang hna. An kir duh ti lo. Malaysia na an len atu khi an buai cang. Delhi na an len dih. Khat kha khatalei ah a chuak ee ti kha vun chim ka duh ko. Mah ca cun kan pastor te kan si ah, kan evangelist te kan si ah, atu le cu ral tuk caan si. Ukraine khi Asa sorry. Ukraine khi atu an miphun pi an rampi in ral an tu i ral an tu. Camping crusade an tuah lai lo. Kan nih kan miphun pi in ral kan tu cu tu. A zolannak paoh hmu i he lo he tiah. Mah nak sa cu lo ah kal hna seh. Lo phuntling tuah hna seh. Zuat khawhmi phuntling zuat ko seh. Atu hi a cat dih cang. Kanmah tein vawlei kan nei. Khi Rangoon Mandalay cu kan chim kho hna lo. Kan ram te vawlei kan nei ko. Khuate ki zong chat lo chat atu hi. Ralzaam vialte chat te thil an cing i tukum na cu hi hika pawngkam khua na cu ka va tlawng i kumano ralzaam kan si ko nain kan khua ah um bal lomi a vui an ti cu ale tin dawh Pathian nih thlawn kan chuah cu mah ca cun zeitin dah rian ka ṭuan lai ka vawlei chung te an ti tu kha le hi ka hin zeitindah khua chung ah maw zeihmanh kan bawmh khawh hna lai timi kha ram chung le zong nih ruat u sih law rian hi ṭuan ko usih rian hi ṭuan ko usih ral hi chat te ah tu ko usih ramleng lei zong chat hi ral hi tu ko hna usih ti te kha Pathian tlaih bu tein hi kan tei ko lai hi teinak cungah a herh lo mi tete kha khi a fawinak cia ahcun kai palh kho men palh lo kho men zapi nih rak kan ruah piak kan miphunpi hi tin ayung kan sa i ral kan tuk lio ah he crusade tuah len nak hi ral tuk an huam ti lo cu khatale ah mu ral khan lung ah um ti lo Cheukhat hna nih cun cheukhat hna nih mu cheukhat cawnpiaktu hna nih cun ral tuk hau lo an ti cang. Khakha te hna kha cu a si deuh rua lo ka ti. Cun ral kan tuk lio si, Ei le din kan mah tein heh chet tiah vawlei kaupi kan nei Pathian in kan pek. Heh chet a cing si. Tete khan ral hi ral tuknak lei do tu khi kan i cawnpiak zongah biaknak lei si zongah camping crusade si zongah hi ral kan tuk lio si hi ral tuk lei timi khi rak kan cawnpiak u law rak kan kalpi u law ti kha ka duh ko biaknak lei zong. Hihi kan tuk cuahmah i he kan kal i zakhat ah 70 kan phanh ah kha bantuk kha Kawl holh cun ayung pyawng tuar lungthin dang pi an kan kalpi hnga ding vialte kha cu hrial hram hna usih law kan fa kan nau le atu an rak ti thluahmah atu na cu training an kai thluahmah atu kha vok te hna nan thawh i kai lawm taktak si zerh khat ui khat tal cu sa ei hau vok le caw a cawk khawh le hmanh ah nihin ni ar tete cawk khawh si ko mah ca cun zei hmanh ruat lo na ral atu ding miphun kan si kan tuk cuahmah lio pi si tei kan duhmi cungah hin a ka kip te khan rak thawh hram u ti kha sawm kan duh ko na kai lawm. Siseh pumon fiang taktak e nolh piak ṭhan kha cu ka hrawh dih lai ṭha tuk cangmi kha e kan i lawm tuk hringhran mipi zong thazaang le ruahnak tampi an i chap lai ti zumhnak ka nei. E ka hen ṭha i hla khat hrawng cu na vun kan dangh rih lai tiah khawh rih lai ti zumhnak kan nei e. No kan theih lonak zong sau na mui zong vei ah ngaih a um ve ngai cang e. E ka hen hla kha fung khat in na vun kan sak piak lai e. Australia zong na cul dih ṭheo lai ti ka ruat. E cun USA zong na vun cul pah dih e. E lihchim cu gospel singer pawl cu nan uar lo ngai e. USA ma nuam deuh, Australia dah nuam deuh. E Australia nih hin rak ka cah hna seh ka kal colh lai USA nakin cun na ti deuh maw si lo le. Ah, USA hi cu USA deuh si ko tin dah na ruah timi zong kha hla na sak hlan tiam ah pahnih te kha vun kan lo kei cu kan ram te ah hin vai ka um ko lai tin dah na ti timi te zong kha vun kan let ta law mah di cun hla fung khat vun kan sak piak na aw hrim kha na biachim mi hrim kha mipi nih ngaih an duh ve lai mah te cu kha tha i na sak hlan ah vun ka let te ah nangmah caan kan pek. Hello, siseh ka lawm. Bia hi ka thiam lo tuk le nan theih ko la le ka chim hlan hmanh hin a thir miphun hi ka si. Le ka hmuh ning ah khin cun a nomhnak a nomh ning khi aa dang veve ti khin ka theih. Aa lo ko. Duh deuhnak zong ka ngei hlei lo. Siseh ṭha tuk khoika paoh nih rak cah khawh si tinak si vei ah hla tu vun kan sak piak ko na kan i lawm. Ka lawm. Lairam na daw maw timi hla si lai. Kumon aw kha ban phit. Kha hlan kan ti pu hna nih Lairam an dawt ruangah maw phaw he nam he fei ti rak do tawn hna maw an rak lennak kan ram cu pen hna ngakṭah sal bangin aw tho cang kan Lairam ca Lairam na daw maw Lairam kan in siang lo Lairam kan in siang lo sifak ing ding ah na nu dawtnak a thlum bang na semnak ram cu daw law na ram cu daw ve cang tiah zaihla in kan sawm. Lairam, Lairam, Lairam na daw maw? Lairam, Lairam, Lairam na daw maw? Laimi pa tho tuah tho tuah na rian ot cang tuah tho law thok cang tuah a. caan a liam sual lai. Caan ṭha na ngeih lio ah tho law thawk cang tuah. An rak lennak kan ram cu pen hna ngakṭah sal bang i aw tho cang kan Lairam ca Lairam na taw maw Kha hlang kan pu hna cu Lairam an dawt ruangah maw thaw he nam he fei ti rak do tawn hna maw Lairam kan in siang lo Lairam kan in siang lo sifak ing ding ah nan duhdawtnak a thlum bang na semnak ram cu daw law na ram cu daw ve cang tiah zai hla in kan sawm. Lairam, Lairam, Lairam kan in dawt ko. Lairam, Lairam, Lairam kan in dawt ko. Ka lawm. Ah, tha ko, tha ko, tha i, tha i, ni lawm, ni lawm. Ah, Bawipa nin Bawipa nin ko seh, nang hi ram hla le Pathian hla lawng bak ah sami si bia kan hal mi zong na ka le dan kha ah na amen ti lo tu he vai USA ka ti sual cun Australia pawl ngaih chia lai. Australia cu US an ngaih chia ti bak khan na vun cuai thlai di eh vai ah a tha. Eh, i bantuk Lai nu fim hi kan herh ve mi hna si. Aw ṭhat lawng si lo fim fim bok fing bok si mel ṭha bok si zai thiam bok si ti kha si ṭha zei bok si ti ko kan i lawm tuk. Siseh ṭha in na cung lawmhnak tampi kan ngei sin ka hin Pu Ze van ṭha biak pa nang sin caan ka vun in pek lai Pu Mon kha hal na duhmi a um zong si le vun hal ve ding in le cun nangmah nih a kal lakah vun tat na vun duhmi te um zong si le makha nangmah nih caan tawi vun hman ṭhan ve ding khan Pu Ze kha caan ka vun pe ṭhan. Lian ka lawm tuk. Kei cu biahal ding cu ka nei ti lem lo. Pu Man nih khan a vun chim dih cang ko i mu. Fiang tein khan tlamtling te khan a vun chim dih cang ko i atu ah Hakha CDF kha zeitluk in dah diakpi an phut ve ko, an rianṭuan ning zong kha fiang tein a vun langhter dih. Hakha peng kan caah cun zeitluk in dah zumhtlak an si ve ko. Kan miphun dothlennak ah anmah le an si khawh tawk tein Hakha peng in ai telmi a diakmi an si ko timi te kha a vun langhter dih tik ah khan lawmh um taktak. Amah kum an cung zong ah kai lawm. Cun a dangdang kan host te le kan hlasa ṭha i siseh cun David cung zong khan tampi kaa lawm timi te kha vun chim ta ka duh. Kei zong tlawmpal te vun ten ka duhmi cu atu ah hin kan miphun nih ruah awk ding ngai ah khin a um cang ko rua ti khin ka hei ruah ve mi pakhat cu kan ram kong he pehtlai in khin Luatlaye kan lak kha 1948 January ni li a si i 62 tiang kha parliamentary democracy in khan zeimawzat kha kan rak i uk. 62 in khan Ne Win nih uknak a lak i ralhrang kuttang ah kan kal i nihin ni tiang kan kal ti khawh kha si. Nikum 2015 in 20 karlak te kha NLD nih tlawmpal te kha an vun kan uk nain tein constitution zeizong vialte kha cu ralhrang kalpi ning tang ah an kan kal ṭhiam kha si. Hi chung vialte ah hin kan ram khi zeitluk in dah a rawh timi khi kan tuak cio hrimhrim ding khi kei zong ka lung ah a vun um ngaimi te khi vun langhter ka duhmi te khi si mu. Cu hlan ah Kawlram cu kan theih dih bantukin vawleicung hmanh ah ram ṭha bik bantuk ah a rak cangmi khi si. Southeast Asia le bang ahcun Kawlram cu ram ṭha bik bak khi a rak si. Ne Win nih uknak a lak hlan ah ralhrang kan tlak hlan ah mu. Zeizong vial fimthiamnak lei zongah a sang bik an rak si. Southeast Asia le bang ahcun a sang bik an rak si. Ngandamnak lei zongah ma cu dirhmun cu kan phan. Asinain te Ne Win nih ralhrang nih uknak an lak hnu in 62 in ai thok i kan tla chin lengmang i vawleicung ram sifak bik le ram ṭhalo bik bak ah an kan canpi, an kan chuahpi. Cu vialte vun ruah tikah cun lungfah lo awk le ngaihchiat lo awk hi a ṭha bak lo. Hi ralhrang hi cu a hram bak in bongh i an ci bak hmih khi an hau ti khi kei cu ka pom ning si, ruah ning zong si. Zei ruangah ti ahcun kan miphun vialte kanmah Laimi lawng si loin tlangcung mi vialte kan si ah Kawl an si zongah ram sifak bik le santlai lo bik ah a kan chuahtertu hi hi ralhrang bak hi an si. Hihi cu kan doh hna ding le kan ci kan hmih hna ding hi kan tuanvo bak khi si. Kannih Laimi ca hrimhrim ahcun ngaihchiat awk ngai a rak simi cu ralhrang chan lio ah khan atu hana saya pawl he khan atu wanci ṭhan ah saya pawl maw hi ah khan zeitluk in dah an ka kan zumhtaih ti ahcun wanṭhan pakhat khi dawkaw Shan ram ah solo ye kong ha pehtlai mi si keimah fiang ten ka theih mi si mu solo ye khat engineering pa pakhat kha Shan ram ah hlei a tuah mi kha kiak a kiak i mah a kiak mi kha dan tat can a dawkaw kha pa kha Laitlang an rak thial thial cu a rianṭuanmi a fel lo ruangah ṭha lo ti i an ruah ruangah dawkaw pitdan a phit mah Chinpi nih tokpiang sui le di an an rak ti cu kha bantuk dirhmun kha kan kan rak phan. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Pathian nih thluachuahnak a kan pek i vawleicung ram zakip ah a kan phakter dih. Human resource ṭha tuk kan nei cang. Financial le resource zong ṭha tuk kan nei kho kho cang. Kan mipi kha mirum tampi an um cang. Mi ṭhawngṭha tampi an um cang. Mifim mithiam tampi an chuak cang. Hi tikah kan ram sersiam ṭhan kha a cu bak. Cu vialte cu Pathian nih lam a rak kan sialpiakmi a si lai ti zong hi ka zumh. Hi atu lio caan ah kan dothlennak ah hin zeitluk in dah kan i tel lai tel lai lo timi tu kha a biapi cangmi khi si. Hi tu ah kan pu Man nih a chim cang bantukin khan aho khi dah ram a daw taktak, aho khi dah a daw lo timi cu kan i fiang dih te ko ko lai. Tu Hakha CDF kan si ah a dangdang CDF an si zong a siseh, CNA an si zong siseh, CNF an si zong a siseh, zeitluk in dah kan miphun nih kan ram le kan miphun caah nunnak a pe cuahmah mi kan ralkap hna hi a dirkamh hna a bawmh hna timi kha hodah kan si timi kha fiang te ding khi si ko. Cucaah cun atu hi kan caah caan ṭha lio te, caan sun caan sunglawi kan neih lio te khi si. Cucaah cun a hman dan kha kan thiam bak a hau. I ahohmanh i soiselnak um lo tein, ahohmanh thachiatnak um lo tein, ahohmanh lungdong lo tein thazaang chuah khawh i zuam cio ko hna usih. Atu ah kan ram chungah teinak kan hmuh cuahmah ko cang. Ralhrang cu an tla thluahmah ko cang. I teinak kan hmuh cuahmah mi kha kan mipi thawng in si, kan mipi nih thazaang nan chuahmi le chawva nan pekmi thawng khan a si ko. Aho hlei hmanh kha bochanmi kan nih Laimi nih cun kan i neihmi hna an, an um lo. Miphun dang tlangcungmi hriamtlai dang cu tampi kha natural resources an neihmi tampi um. Sihmanhsehlaw kannih cu kan nei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih thlaw a kan chuah i ram ṭha a kan phakter i rian ṭha te a kan tlaihter khawh, a kan ṭuanter khawh. Kha vialte kan thluachuah kha kan miphun sersiam ṭhannak le kan miphun le kan ram luatnak ca dingah hman caan kha a cu bak cang ko. Cucu Pathian nih a kan timhpiakmi zong a si lai ti zong kha ka zumh fawn. I aho paoh nih nan zumh dihmi a si lai dah ka ti. I cucaah cun lungsau tein aho paoh ten khawh i zuam ko hna usih, thazaang pek khawh i zuam ko hna usih, kha pakhat i dirkamh hna usih. Kanmah le kanmah kan i dirkamh lo cun aho nih dah kan dirkamh lai, aho nih dah kan dirpi lai. A fiang tukmi si. UN nih khin 18 1988 rambuai ka in khan UN nih khin chim pengmi capo zong an ti. Kum fatin khi kan Kawlram ca ka lungre thei peng a ti. Nihin ni tiang a lungre thei peng a kan bawm hlei cuang cuang lo. Lungre thei peng kha ngah lo. Thazaang chuah kha hau. Hi kha thazaang kha khuazei in na kan hmuh lai ti cun UN sin zong kan hmu hlei cuang lai lai lo. UN sin zong in i bochan ding a a si dih hlei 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 lo. Kanmah kan minung chung bak in khan ai dirpi ding le ai tenpi ding le ai ai bochan ding kha kan si ko. Cucaah cun zaangfah tein aho paoh tuzaan kan bia kan ngaimi Kumon nih a chimmi vialte nan vun fiang dih ko lai. A dangdang kan hawile nih an chimmi zong nan vun fiang dih ko lai. Cucaah cun i dirpi ko hna usih. Tuzaan hi Hakha peng caah tlang kan aumi a si caah Hakha peng tefa hrimhrim nih cun atu Hakha CDF caah thazaang chuah khawh kha i zuam ve ko hna usih, dirpi ve ko hna usih. Khatlei ah kan miphun aiawh in CNA a dirmi an um ve ko, thazaang pe ve ko hna usih, dirpi ve ko hna usih. Kan si khawhnak zawn cio in khan kan lak khawh le thazaang pek khawh le thazaang chuah khawh tu kha i zuam ko hna usih ti kha zaangfah tein vun in nawl hna le vun in sawm hna kha ka duh ko timi te kha vun chim ta ve ka duh tampi ka lawm le lian. Siseh van ṭha biak pa kan i lawm tuk ṭha tuk e tawi fiang e tuzaan hi pumon deuh kha caan kan vun pek mi kha si ca khan tawi fiang te tu nan vun chim thlum ai pumon zong ting khitkhet in nazi pahnih fai kan ṭhu i vai ah ca in ṭial usila cu uk uk hnih thum cu chuak lai ka ti. Tlamtling cikca vun kan chim piak a lawm um tuk timi te kha vun chim ka duh e. Ka hen update ding te a um rua ka ti pakhat hrawng ma pahnih ma update ding na ngaih cu pufung update vun kan tuah ta law. Okay, siseh. Tuzan cu kan song donhmi a tlawm deuh. Kan view cu vun tam ngai na tein si kan i lawm ṭhiam. View kan tammi zong hi khatalei a ṭhatnak cu tuzan i kan chimmi bia vialte hi a tlau ti lo i pakhat hnu in pakhat in share kan i tuah tikah tuzan i ka in kan guest speaker simi Pu Mon nih a chimmi bia hi tuzan caan ah mi tampi nih nan rak zohmi nih hin tampi a kalpi lai i thei a herhmi minung nih nan rak theih cio lai ca zong hin khattelei in kut a samhmi tlawm ko hmanh a si law kan i hlawkmi cu tuzan i kan chim bia kan chimmi bia vialte bia ṭha ṭha a herhmi bia vialte hi mipi sin a phak ca zong ah khan a kan zohtu nan zate sinah kan i lawm ṭhiamṭhiam te zong kha lawmhnak tlawmpal vun chim kan van duh. I update pakhat te a um i tuzan ah Pu Zung Pu Zung Hnin Hakha Khuathar khuabawi si dollar 50 te na rak sanhmi tlamtling tein kan hmuh. Lawmhnak kutbengh dingin kan vun sawm hna. Kan i lawm. Tuzan i chawva a pemi vialte si u. A hnu i tlang kan au ti zong chawva a kan pe lai ding vialte nan zate zong kan i lawm i nanmah le nan kawl hawlnak cio nan rianṭuannak cio a Bawipa nih hinak in hlawhtlinnak in pe hna seh ti kha update kan vun tuah khawh mi siseh law siseh Lalpi pa ka lawm. Siseh Pu Fung kan lawm tuk. Cucun Henry nangmi biahal na duhmi um maw? Biahal na duhmi cu vun hal ta kha ka zawn lah khamat nak khan nan vun hmu ma hmu lo dik mah te kha donghnak siseh la khua zong hin pa cang ne. Hika zawn Rungtlang au thawng ah tuzan caan an rak kan lengmi vialte nan cung in lawm. A hlei in caan hika zawn hin caan hlei bak kan zaang hlei cuan an pe tu puman na cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei e. A donghnak ah mipi nih theih an rak duhmi cu Hakha CDF le CNA he mipi in kan cawnnak khan aa rom aa rem lomi aa doh kalh ngaimi khin kan ruah tikah khan mah kha kha nangmah in kha ramchung ummi Mah cucun khuasa ṭi bak nan si hna tikah khan mah kha mipi kha fiang tein piatpiat tan vun ti hna law kan i lawm ko hnga. Pu Mon na aw kha ka vun in phih i na vun on ṭhan ta hau lai. A vun halmi kha na vun chim pah cangmi si nain vun fiang deuh in vun chim ṭhan ding kha. Si. Hakha CDF hi CN FCNA nih ṭha tein kan derhmi si, ṭha tein rian an ṭuanmi si, ṭha tein join kan kalṭi pengmi si. Ai simi kan um lo, ai huami kan um lo, ral kan tu ṭi, kan thi ṭi, hma kan pu ṭi. Ei le din zongah ralram ah kan i hrawm. An ta Tam deuh na cu Hakha CDF ta he kan ei deuh lai dah ti ka ruah. Khi ralram ahcun maw ka te khan a kal ti um ti kan si. I nihin ni tiang Hakha CDF le hika CNF CNA hi kan nau le cawlcanghnak zongah upa cawlcanghnak zongah aa simi ho ka hmu hna lo. Cun pakhat kan theih ding cu atu Chinland Council zongah hin Hakha CDM kuzale an um thlah hna. Chinland Council ah. Cun Chinland cozah chung zongah hin an rak thlah ṭhiamṭhiam hna. Council in cozah in uknak vialte tin a kal lai. I atu lio i constitution Chinland Council le Chinland cozah nih tuahmi Chinland Constitution hi ral doh lio caan te i constitution si. Hika chung tang te kan kal dih caah mah le pengtlang cu Chinland Council in Chinland cozah in ti kan CDF vialte kha rian pek dih thotho si. I ai tlai dih. Nan kan ṭhen zongah kan i ṭhen kho hlei lai lo. I ṭhen hna seh, i hua hna seh nan kan ti zongah ai hua kho ding kan si hlei lo. Ziah a thi ti kan si hna, a ei ti kan si hna, it ti kan si hna, a ṭuan ti kan si hna. Mah tu kha mipi nih la kan theihthiam u law. Atu cozah tang kha atu hi a kal dih cang. Ocho i mu. Pengtlang ocho i vialte hi hika hin Hakha CDF siseh, atu Mindat Kanpalet, Matupi, cun hika hin Tidim Falam, Thantlang, Kale Kabaw, khatiang khan hi ocho i hi mah vialte khi abana pia Thantlang kuzile an cha council ah ha te Thantlang in thimmi si. Cebe bantuk Hakha nih an thlah. Ṭha te Hakha in thimmi si. Hi tipin ai tlai cangmi kan si tikah ai hua kho lo ee. Huatnak zong um lo i kan ṭuanṭi peng ko i na rian tu cu holh holh lo khan vun thawh tu kha kan rian siseh law ti te khan vun chim kan dih ko. Kan palh lo. Kan palh lo hi raldohnak ah hi raldohnak cungah na lungthiang te khan thawh tu kha i zuam ko hna usih law ti te khan vun a leh ka duh ko. Kai lawm. Kei hi hi an kan tongmi an tam tuk cang le kan chuahtak hna lai zaangfahnak tein ti kan rian hi tam tuk ve le. Siseh seh. Ngah ko lai lo maw? A ṭha tuk ko ngah ko vai ah atu hi a dihnak a dongh a donghnak thla kha kan hei cam te le makha a va si chom ko lai eh Pumon. Mah vialte na kan ruahmi kha a tlamtling tuk ko. Cah chap ding hoi na na ngeihmi maw ma cu vial cu ma si lai maw dah um lem ti lo sin nangmah. Ti khi kan nun hi kan nun caan tawi te ah hin atu lio pi ah kan ram pumpi a buai lio te ah lungsau thingfual te le pakhat le khat dawtnak tein kan ral pakhat teinak cung tikah le kan biakmi pakhat cung te ah i hngat hna usih law rian ṭuan ṭi hna usih chet tiah i ne ko hna usih. Kum thum chung nan ba ngai co ko ramleng zong nan ba taktak i nan ina cu heh chet tiah chungkhual pawcawmnak ah rian nan ṭuanmi cungah nan i pekchanmi cungah zong hin nanmah hika i hi rianṭuantu vialte zong Rungtlang tlang aunak i hika i rian neimi ka nau le nan si ah ka tufa le nan si ah i pe rih ko hna usih. Mipi zong hi ra kan tei hlan chung te cu chat chat hacang rial tein hacang rial tein i pakhat pakhat i rem lonak bia ca hrimhrim ṭha lo tein kan miphun nih a biapi tukmi caan ah kan phan. Kum 70 chungah atu hi chan chan ṭha bik an kan pek. Kan miphun kan tlawmte, Khrihfa te zong kan simi ah i huat lo ding te le i rem lo ding bia vialte le ṭialmi vialte kha um loin zeitin ah kan ṭuanṭi khawh lai i kan lung ai rual lai i khakha khua ruat hna usih law. Nulepa u le nau hna, atu ral kan tuknak ah hin, ral kan tuknak ah hin miphun caah na pekmi kha nangmah zong naa lawm, na chungkua zong ai lawm. Ram caah na pekmi kha nangmah zong naa lawm, na chungkhua zong aa lawm. A donghnak ah Pathian zong ai lawm hrimhrim. Pathian lawmhnak hi kan zapi tein kawl in Pathian tlaih bu tein hi kan dothlennak hi kalpi hna u si ti kha sawm le cah kan duhmi hna si. Kai lawm. Siseh pumon kan i lawm tuk na man lo tu cu kan chuah ta ko zei ti awk dah ṭha. Donghnak thla kan cam te lai kan ngol ve te ko lai. Hmai ah na cu na kan chupi ṭhan te lai. Hello kha nan zate bye bye. Ne khai kha mang ṭha tu pumon e. Chun ṭha. Okay. Se pumon nih tampi bia vun kan ruah kan mipi zong tampi kan i fiang le ti zumhnak kan nei. E caan tampi ah atu ah kan chim ṭheo lengmang bantuk khan tlang kan au ti zongah emotional involve in khi emotional sang tuk in bia fakfak le bia phunphun kan chim sualmi te zong um kho men mi mis ko sinatein policy against a tuah lomi le policy ha a sign lomi pawl kha cu personal emotion a si tiin tu khan kan i hmuh thiam ahcun thil ṭha khi si dih ko timi te kha a vun chim ka duh i tuzan zongah Pathian dawtnak thawngin pumon zong nih a vun kan ṭhutpi khawh mipi zong tampi kan i fian dih ko lai caah khan hmailei zongah ka hin dothlennak a dih hlan chung cu kanmah le kan liang cung i a phanmi kan liang cung i a tlungmi kan rian kha tlamtling tein ṭuan khawh cio tu kha kan i zuam te hna lai ti kha vun chim duh i hmai zarh zarh pi zan zong khi Pu Kho Uk Lian nih a kan ṭhutpi te lai i mah kha hlan kan in kan vun chim cia i e ka hin tuzan ah Thai zong siseh ka hin David tu kha tuzan cu e Thai ka ngai tuk le amah aw ngaih hrimhrim hi ka duh tuk le amah tu nih vun sa deuh ko seh vun ti ca khan fungkhat lawng kan vun sakter i e Thai tu kha usa kan vun pek i Thai zong na dam sin kan ṭhutpi kho law tawn law ninga ni zan le nanmah le zarhteni zing le nikhat ni zing kha va si ko ca khan kha cu nanmah nan i thleh bauh ning khan khua le ram caah nan si khawh tawk biaknak lei ca zong nan ṭuan ko ca khan te nan caan karlak te nan kan tenh khawh ahcun kan i lawm tuk ko timi te kha vun chim ta duak duh i Pu Fung nangmah kha caan tlawmpal ka vun in pe ta ṭhan lai caan ka vun in pe ṭhan lai nangmah nih khan keimah sinah vun kuat ṭhan ti loin Pu Kep nih khan a donghnak thla kan campiak ti nang nih na vun pek ti lai i Pu Kep kha thlacam hlan hun ah vun chim rel ta awk hna a um sila vun kan chim rel piak ta sila cunin thlacamnak tu kha Pu Kep nih vun vun kan pe piak ti lai okay ma sin ka pek ti lo ti khan ka lawm tuk kha. Siseh, ka lawm. Si, a dangpi kha chim ding a um ti lo amah balte. Ka in North America kan president le vice sorry assistant secretary Pu Siang Kung le Pu Van Thawng nih bia kan cahmi te kha mipi sinah vun thanh ka vun philh i tuzan an rak ka tel lonak a ruang cu tuzan i Zoom kan ṭhutmi zong a biapi bantukin mah nak hi a biapi deuhmi meeting an ngei ti khan cun a piang ko lai ti zumhnak kan ngei. Hi nak hin a biapi deuh ti khan zeitluk in a biapi lai timi kha tuzan a rak kan zoh min rak thei ko u. Zeihmanh pumon a ṭhut ruangah an ṭhut lo kha si lo i tunai ah mit hmuh bakin a ṭhu i amah hmurka bakin a chimmi si ko i minung timi hi Character timi hi muisam i zoh in a lang lem lo cu. Kannih nih kan zoh hna i an muisam in kan zoh hna tikah zuri hna kan ruah hna, si a tawngmi hna kan ruah hna, mah tikah hin kan palh zungzal tawn. Cucaah cun lenglei langhnak in mi kan zoh hna tikah hin tampi kan i palh kho. Keimah zong tampi ka rak i palh. Cucaah cun tuzaan a rak kan zohmi hna nih nan rak chimmi nan relmi tete hin nan palh tinak si loin kan chairman le assistant kan secretary an rak tel khawh lonak a ruang cu mah nak hi a biapi deuhmi meeting ah an ṭhu tu tiang an lim rih lo dei tiang hmanh an ceih khomi si khatluk kan chim ah khan cun nan i piang ko lai tiah zumhnak kan ngei thi ri nun ri kong an ceih cu vial cu siseh law lawmhnak bia rungtlang au thawng an chim kan vun duh ṭhan ko tuzan ah ka hin hla a kan sak piaktu kan nau kan fale kan farle nan cung lawmhnak tampi kan ngei cun a bikin rungtlang au thawng member a si lo na tein zei paoh siseh law biachim holh rel lei a ti tha kan pe mi ka hin EC upa hna siseh cun OC upa siseh cun khattelei phun dang vun au ahcun kan khua bawi hna nan cung ah lawmhnak tampi kan ngei a bikin tuzan a rak kan zoh i tha kan petu nan zate siseh A bik in chawva in tuzan kut a rak samhmi siseh, a liam ciami a samh lai, a semh ciami si u cun a ra lai dingmi caan i kut a samh dingmi nan zate cung zong khan kan i lawm kan i lawm cia ti kha vun chim kan van duhmi si. Cu vial cu kei lawmhnak bia ka van chimmi si selaw ka hin donghnak thlacamtu amah nih biacah ding um sel a ca ve lai i thla a cam lai i cuticun tuzan i kan program cu thlacam a dih khan kan rak ngol ko hna lai. Pukep. Eh, ka lawm. Eh, tuzan cu a sunglawi ngai. Eh, thaizing he rian tuan ding zong kan si ko nain a ka hun in hnek chih ve i caan zong vun um sai ti lo tlawmpal la ka kal colh le rian tuan ah asinain tuzan cu ka hun in hnek chih ve. A ṭha tuzan cu kan chim kan relmi a ṭha dih cikcek. Cun ka hin David zong hawi vun ngei i ka hin ṭha i nih a vun kan telpi i kan i lawm taktak timi te kha vun bet chap ka duhmi si. Tuzan ah kan duh bikmi hi zeidah si timi te ka khat hnih tein ka vun chim lai. Kan duh bikmi tuzan ah kan zapi te i kan ṭhut hnawhchan bikmi cun kan pu Solomon zong kan auh i cu nih a chimmi bia vialte kha nan theih dih lai. Cun kanmah supporting hrimhrim nih kan duh bikmi hlasatu zong nih an duh bikmi cu zeidah si ti ahcun atu lio i Laitlang i kan kaltakmi hna Halkha i ralkap training a kai cuahmahmi hna ei le din le Fenh le keden hnipuan vialte caah khan atu hi a si. Ei le din lawng kha a za lo. Training an kai tikah keden zong cawkpiak an hau, hmawca zong an hau, khi bantuk khi si training kainak caah a biapi bik in tuzan minung mah vial mitkuh fe ngai le thaba ngai in kan vun ṭhutmi si. Phaisa a rak thawhtu nan cung zongah kan i lawm tuk i cun hi hnu zong in hmai zerh zerh nolh zong kha kan vun au thluahmah rih lai i zei kan ti hnga vun kan zuam piak u law nan kut te vun kan samh piak hram ko u ti zong kha vun chim ka duhmi si. Tuzan hi phaisa tal nan vun thawh deuh hnga ma tiah ralkap angki zong he ka vun i hruk na tin kan tum deuh. Mah ca khan zei kan ti hnga hmaizerh lei cu vun kan zuam piak deuh ko u ti kha mipi kha ka hin nawl le pat ka vun in duhmi hna si. Tuzan ah keimah zong ka hin Pu Solomon sin zongah biaruahnak ka vun ngei biahalmi te zong ka vun ngei kho ve i caan a ka petu kan upa te nan cungah ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh bikmi cu si. Asiahcun kan donghnak ah kan zapi tein thla kan cam hna lai. Sunpar lianngannak in khatmi kan biakmi Pathian na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Tuzan caan ah kannih unau rual nih Bawipa kan i tinh bikmi cu kan kaltakmi Lairam Halkha ah Bawipa Pathian nung Min Aung Hlaing ralkap donak ding caah training a kaimi hna ei le din le hni le puan cawknak caah tuzan caan ah Bawipa kan kan rak chim kan rak relmi si. Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak law Bawipa kan i tinh bantuk tein kan hmuh khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko. Tuzan caan ah Bawipa rungtlang au thawng i a ṭhumi fanu fapa vialte an cungah kan i lawm i nangmah nih an thabatnak le an zaangbatnak ah nangmah tu nih Bawipa thluachuahnak he lam hruai ko hna. Bawipa kan kaltakmi hna ram i ralkap vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Nitin te an nunnak ah an um an kalnak ah ngandamnak pe hna law Bawipa raldo khawhnak tha le zaang zong nangmah nih pe ko hna. Bawipa Pathian nung a rauh hlan hrimhrim ah nangmah min in hi ral hi kan tei lai ti zong kan zumh caah kan i lawm. Tuzan kan aunak le kan caan cu kan donghter rih lai. Bawipa a itmi siseh, Bawipa Pathian nung a thu a kal dingmi si hna seh, kanmah le kan umnak cio ah nang nih kan kilveng law, Bawipa hmailei caan ah aa tong ṭhan khomi kan si khawh nakhnga nang nih lam kan hruai ko. Tuzan caan ah Bawipa kan aumi vialte, kan chim kan relmi vialte nang nih thlaw kan chuahpiak ko. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Jesuh na min thiang ah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ee, a kan zohtu vialte chun ṭha dih u law, mang ṭha dih u law, hmaizarh kan i tong ṭhan te hna lai. Salo kha.